Somazor mazé bohú manúic asé, uggúa biya gorónor fore fañssúa foijjonto far ói giyé de endilla biya goijjé de asé. Ó duniyar musolman ól, zodi Allah taala tuáñre ekottín aró bicí biya gorónor takot dileyó, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolmanor morotfuain ól, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Zodi Allah taala duwa, tinnúa, sairgúa foijjonto biya goríbar takot dileyó, onore cókti dileyó, ó musolman ól, Allaye hoói fare de manúic óle hábai failleyó no failleyó, sairgúa biya goríbar ejazot asé keén hoiyóre sairgúa biyar mazé lami zaibói. Yíanolla Allah 1500 bosór age óite loiyóre nobir maddome hoódde, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolman, tui zodi insáf gorí no faribi fán lagedde óile, ehónor zomanar maiyafuainde to ótine ótine, cótine cótine sulor girá hár né náki no hár? Otoco ekí dhoilla hána der, ibáre zendilla hór fúcor der, ibáre endilla hóros der, ibáre zendilla hána der, ibáre endilla hána der. Tarfore yó monor mazé eto hásorot, ekzone arekzonor muúntu foribár fúañre fúañre, ekzone arekzonor sule sule girá diyóre hoziya der né náki no der? Lak lak tiañ hóros goríyore, mela goríyore, kúci goríyore, ze melar mazé bafó naiccé, maiyó naiccé, bái boinain beggún naiccé, faijja hoijja manúic beggún naiccé, faijja hoicca maiyafuain beggúne aiyóre onor góror mazé naiccé. Edún hañdi rañdiyóre, kúci kúci goríyore, onor góror mazé ze maiyafua bou banaiyó, maiyafua íba Allah taalar fokkóttun ekkán amanot. Maiyafuar uore onor amanot zendilla wajib, onor somfot, maiyafua amanot rakón zendilla zimmadari, maiyafua íbayó tui morotfuattún hodún zimmadari hísafe hók adai gorai faibó. Hók ín zodi one zamaiye adai no goró de óile morotfua, Allah taala kiyamotor maçor din onoreyó galor mazé gusto sára tiya garaibó hañddi loi. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, ó biyata manúic ól, biyata maiyafua morotfua, añí onorar sámne fañssán hókor hotá boyan goijjóm. Ó ma, onor zamaiye onore fañssán hók adai goijjé né náki no gore, ekká gorí kiyal goríba. Hók zodi adai goijjé de óile alhamdulillah, hók adai no goré de óile hoziya no diba. Fuañitta uçí Allar dorbaror mazé hañdiba. Allah pak Robbul Alamin, tui bou mozlum hísafe, tui mozlum bibir hók adai no goré de yíanolla Allah pak Robbul Alamin tor dilor mazé cánti dibo, zamair dilor mazé cánti aito no dibo. Ar zara notun biya goijjó, ehóno foijjonto hukukatin somporke onottún zodi hóbor no táke de óile, zana no táke de óile, otóba notun biya goríbolla zara redi óiyore boi táikko, fañssán hókor hotá onorar sámne boyan goríbolla cesta gorír. Fañssán hók zodi one adai goríbolla zodi one entezarot tákon, redi tákon, Allah pak Robbul Alamin onora dunuzonor zindigir mazé cánti ar borkot nazil goríbo. Ek nombor hók, mere muhtaram dusto buzurgo, ó fordanocin ma boinain ól, foila sátor mazé zamaittún bouwe kiyór hók faibo buli hoit faro né? Neka zodi kobul ói giyé de óile, mohoronar nam dóilleyó no dóilleyó kintu neka kobul ói zagói. Neka kobul ónor fore ek nombor hók, maiyafuar mohorona adai gorón, maiyafuar hók, maiyafuar hukuk. Maiyafuaye morotfuaindottún hók faibo de, ere bútore ekkán hókor nam mohor. Ekkán hókor nam ki de? Mohor, mohor. Mere muhtaram dusto buzurgo, ó fordanocin ma boinain ól, zuan zuan morotfuain ól, biyata morotfuain ól, biyar laikka óiye de morotfuain ól, Házar házar musolmanor morotfuain ól asé. Maiyafua cúndori ók, cúndor sára óile ók, ítarare bou banaibar cómot mazé zamair dilor mazé asé, namot dóriyyum, kintu hamor mazé mohór adai no goijjum. Namor mazé dóijjum, maincé hoó fán 18 thikol, 10 thikol, 12 thikol córno dóijje fólanar zerfuare. Kintu adai goríbar zudi niyot no táke dé óile, kiyamotor maçor din kissú marhá maijja manúic tákibo. Eçé bútore ek nombor oforad, zalem ólor bútore Allah taala ói manúic íbaré yó tiyá goráibo, nauzubillah. Manúicoré ekzone arekzonoré duniyair mazé maille, háille, zulum goille, cúdu yíanoré zulum hoó de no. Onor zibá zibonor cóngi maiyafua, maayó no saá, bafó no saá, egana guctír muhábbot beggún sári diyoré onor zamai banai, maa bafe faillíle bicí din fali no fare. 16 bosór, 17 bosór fore maa edde zerfuar mazé zeéñtte judai sictí ó foida ó. Honó honó góror mazé zerfua maattún hári zaibar cómot mazé maa bihúñc óiyoré fori zagói né náki no zagói? Ó zí torá etodin foijjonto lalon falon goijjí, mere muhtaram dustó buzurgó, kissú kissú nekkar maa ókkole hañde dé ki hoit faro né? Ó zí torá ehóno córno di no fari de yíanolla hañdidde no. Ó zí aññí toré 18 bosór, 15 bosór foijjonto lalon falon goijjí. Allar nobi formadde, honó musolmanor maiyafua morotfua, zerfua zodi tinnúa zodi lalon falon gorí zodi sunnot torika loi faliyóre zodi biya diye dé óile, Allar nobi formadde, "Walidahuma jannati hon." Allar nobi formadde, ei maa baf dunúzon jannati, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, uggúa óile ká, duwá óile ká?" Allar nobi formadde, "Uggúa óile ók, duwá óile ók, ekzon maiyafuain zodi táke dé óile, íbaré sunnot torikaye lalon falon gorí, zenar gunáttun, somosto háraf hazottún basai zodi biya cádi foijjonto diye dé óile, Allah pak Robbul Alamin e maa baf ínoré yó jonnot nosib goríbo, alhamdulillah." Mere muhtaram dustó buzurgó, añár cúddor maaye, añár boin zibá añárar cúñço biya dibar cómot mazé emon sokor faní félaidde, sokor faní félai félai zerfuar mikká sai sai hoódde, "Ó zí, cúñço bela óite loiyóre toré 1 bosór no, 16 bosór, 17 bosór foijjonto faliyóre boro banai, honódin honó furuc fuaindor cehára toré saitó no di, tui yó no sós, toré yó saibálla cúzuk gorí no di. Honódin bindu foriman 1 sekendolla yó añárar boinaindóre añárar maaye 1 sekendolla bairor zomin saitó no de." Are bairor zomin to duror hotá, añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Cúddor boine añár muúntu no aitó de. Iín añára biccác zano hotá. Añárar fara manúic táki buzá loice. Añár cúddor boine añár muúntu no aitó de. Ehóno foijjonto duwá fua óiye Malaysiar zominor mazé, Kuala Lumpur. Ek moulana sáb, kúb bála manor háfez sábor bou. Aij foijjonto video call or mazé añár loi hotá no. Aij foijjonto video call ot añár loi, añár maar loi to video call ot hotá no hoó. Haron ki óitto na? Hoto video call ot hotá hoilé iín bóle kompani ókkole sóbi iín haçi loi félai fare. Video call ot hotá hoilé zará YouTube kompani asé, tarfor Facebook kompani asé, TikTok kompani asé, iín toiyar goijjé de kissú kompani nái, WhatsApp kompani, Imo kompani, hoóde ítara iín kene kene sóbi loi félai fare tará sailé. Tóile sóbi zodi tarár átot zadde óile sóbi gán nilamot zaibo, yíanor dóre aij foijjonto añárar boinainde añárar maar loi de video call ot hotá hoité bout hoctó zai, bout hoctó gorí hotá hoó. Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurgó, añár maaye añár boin biya dibar cómot mazé mere muhtaram dustó buzurgó, añár nizor sókor deká hotá, banaiyá hotá noó, ibrot hásil óibolla onorar samne boyan gorí de. Añár maaye dui sókor faní félai félai hoódde, "Ó zi, e 16, 17, 18 bosór foijjonto toré lalon falon goillám. E lalon falon gorónor mazé honó bul turuti óiye né, Honó hotá hosúr óiye né, yíanolla yíattún Allar hañsé dhor lagedde, yíanolla añí dui sokór faní félai di hañdidde. Bihúñc ói zagói. Honó honó góror mazé ei cúddur maiyafuare edún hoctho goríyore lalon falon goittó zai, zalemor zulumottú basaitó zai, zena goróidde, zena ola, zena goróiya sokóttun basaitó zai. Endilla nifroti nostami zuan ókkolóttun basaitó zai. Maa de bafe hámica mehénnot goré né náki nogoré? Edún hoctho goríyore zer fuadde, maa bafor mazkáne judaiyot yían hodún hoctho. Ín zará zer fuain biya diyé, tará baade ar honókiye buzí nofaré. Ó musolmanor morotfua, biya goijjódde morotfua, biya goríbi de morotfua, ze maiyafua uwá nizor maar 18 bosór muhábbotore enkata goríyore, juda goríyore, haçi diyore tuáñr góror mazé cúde 18 bosórolla aiccé de no, zetodin tor moot no óiyo, zetodin íbar moot no óiyo, totodinolla tuáñr góror mazé cúndori fori boniyore tuáñr górot aiccé. Endilla maa sáriyoré, baf sáriyoré, attiyo sózon beggún sári, nana nanir muhábbot, dada dadir muhábbot, nana nani dada dadir ziyarot, maa babar 24 gónta ziyarot, beggún sáriyoré, ze maiyafua uwá tuáñr góror mazé tuñí goróni banair, góror mazé bebohár gorór, haní façar moto bebohár gorór, e maiyafua íba Allah taalar fokkóttun ekkán boro amanot. Allar fokkóttu boro ki ze? Amanot. Hotá buzá zair né ze? Kéyal gorí fúinno. Ín de aziya to añáráre bac maribó de malla, en hoiyóre saiya. Fúinno, en hazot aibó. Onottú bóin asé de no né? Onottú bóin nái, báni nái. Cúdu one bouwor hañsé beizzoti ba lancit óibo de yíanor kéyal gorí no fúniba saiyo. Onottú no bóin asé, onottú ín zani rakkón dorkar asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile ze maiyafua uwá edún sáriyoré onor hañsé amanot aiccé Allah taalar fokkóttun, e amanot yían zodi one héyanot gorón de óile, Allah taalar fokkóttun ze zimmadari onor uore asé, ín zodi one adai no gorón de óile, ó musolmanor morotfuain ól, one gór yíanor mazé ziyata tákileyó, one ziyata no, onore murda hoileyó sole. Ze somosto morotfuainde biya cádi gorí felaibó, biya cádi gorónor fore sorboprotom hók óilde hókkul mohór. Maiyafuare mohór zin dóriba, mohór dui dhoilla dóre, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Uggúa óilde toratori de felaibó, hailla de felaibó, fóoru de felaibó, otóba gorom gorom nogot nogot mohór adai goríbo. Ar uggúa óilde mohóre muajjal, mohór íba deri dibó de. Mani 1 mac fore, 2 mac fore, hagosor maze leké de no né? 1 bosór fore, 3 bosór fore dibo, 1 mac fore dibo, éilla leké de no né? Ar uggúa asé de ehón nogod dibo. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e dui dhoilla gorí honókiye honókiye endilla mohór dóri táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare tuñí diba hoiyé de thaimor bútore maiyafua magonor hók no tákibo, ze din óite loiyóre thaim furaibo, e din óite loiyóre íbar mohór íballa, íbare adai gorónnan tuáñr uore wajib ói zaiboi. Tuñí zodi thík moto adai no goró de óile, íba bisarok ókkolor hañsé zaiyóre bisar donor ejazot asé. Ín óilde íbar hók. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohú góror maze morotfuainde 16 thíkol, 17 thíkol córno dóijje, dibo hoiyé mone mone, kintu adai no gorér. Maiyafuar hók adai no gorí tuñí zoto boro dóni hók na keno, Allah taala tuáñr somfottin ek din na ek din eksiden goríyore nosto gorí felaibo. Bohú manúcor góror maze itihas kúli só, atai só. Maiyafuar mohór no dóijje, kintu zulum goríyore maiyafuar mohór adai no goré. Maiyafuaye zodi maf gorí no de de óile, ó fordanocin maa boinain ól, ó morotfuain ól, biyata abiyata biyar thaim óiye de morotfuain ól, maiyafuaye zodi onore mohór zodi maf gorí no de de óile, one zodi adai no gorí moijjón de óile, onottún adai goríbar samorto, suzuk, cókti tákonor foreyó adai no goré de óile, onollai duiyan casti. Ekkán casti óile Allah taala onore zalem ólor hátarot tíya goráibo, nauzubillah. Dui nombor casti óile kiyamotor maçor din onor galor maze gusto sára añddi loiyóre tíya goráibo, nauzubillah. Duniyair maze ekkán casti asé, Allah taala one onor bibir loiyóre one ratiya susto bafe gúm zaileyó, one mohór adai goríbar niyot sára, cúdu maincóre deháibolla mohór dóijjo, mothói mohór adai nogoró, onottún takot tákonor uforeyó maiyafua magile maiyafuare fiça do, zulum goró, nirzaton goró, ottacár goró. Allar nobir hádis onuzai, ó morotfua, one onor bibir loiyóre gúm zor, gúm zor, kintu one zenar gunar maze camel or. Allahu Akbar, ki guná hoódde de? Zenar guná. Ze somosto naforman morotfuain ól, bibir endilla maincóre deháibolla mohórana dóijjo, thík moto adai nogorór. Tuáñttún samorto no tákile uggúa hotá asé, bibire buzaiba. Ó fordanocin maa boinain ókkol, kissú zamai ól asé de gorib manúic, háibar moto nái. Tui maiyafuaye zodi zamaire zodi saf do de óile, íte tore mohórana hontú ani dibo? Tor zamair obosta buziyóre mohórana talac goribi. Zamair mohórana, zamair hálot buziyóre mohórana magonnan takhir goribi, deri goribi. Tui zodi tor zamaire, zamaittú kessú no táke de óile, mohórana dite deri ódde óile, zamaittú no táile hontú dibo? Tui zodi zamaire zodi asan goijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din Allah taala onore asan goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ek nombor hók maiyafuar mohór adai goron. Maiyafuar mohór adai gori baade hono hono harone beggún dibar suzuk óiye de félai. Amá íba abar koucól gorí gorí kene kene gúrai, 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 maiyafuar mohór íba beggún ekkán de no táke, sina bail di beggún bair gorí félai. Bair gorí emon boro duan dibo ói táke, emon boro fotisthan dibo ói táke, maincé dekíle dhor lage, hon bouwor mohóranar thiañ diyére ebbare ham banai diye. Mere muhtaram dosto buzurgo, ze maiyafuar mohóranar thiañ loiyóre one duan diyo, bebsa goilló, ze maiyafuar mohóranar thiañ loiyóre one goru dhoóñr dhoóñr kiniyóre bebsa goríbolla bákot goilló, ze morotfua ze maiyafuar mohóranar thiañ loiyóre yaba bebsa goríbolla naló giyói, toiyar ó giyói, monot rakíbi, maiyafua íbar hók ín tui adai nogorí zodi hono harone tor duan eksiden óiye de óile, tor malamal eksiden óiye de óile, ar tui duniyair maze zedin óite loiyóre suk bondo gorí félabi, tor bibir hók adai no goródde yíanolla Allah pak Robbul Alamin onore duniyait ekkán, ahérator maze duiyán, tinnán cástir mustahik banaibo, nauzubillah. Etolla ek nombor hók maiyafuar mohór, añára beggún adai gorí faijjum né, incáallah? Añár dada tará hoódde ki, hoóñttu dóijje de bazi fora giyé, hái ebbare naló giyói. Ehón bou maf gorí diyé né, no de hon óibo, dadiye mori giyói, naniye mori giyói, ehón keéngori uzar loi dam? Mere muhtaram dosto buzurgo, maiyafuare mohórana dileyó mohórana adai gorónor foreyó kissú nekkar maiyafuain ól asé de, zamai zodi dukko fadde óile, hoctho fadde óile, zamai zodi musibotot foijje de óile, bouwó zodi bastobe zamair bou de óile, zamaittú zendilla muhábbot, bouwóttunó zodi endilla muhábbot táke de óile, maiyafua íbare zamaire musibotottún súraibolla, mohórana besibolla foramorco diya foitto no. Hákiki zodi bastob muhábbot goróiya maiyafua de óile, zamaire zamair moto estemal goré de óile, bebohár goré de óile, maiyafua zamai musibotot foille honodin zamaire ziyólhánar bát hábai hábai rakí no faribó. Bouwe endilla bout ador bon bou asé de, añáttu za asé ta beggín diba de, añár maróttu ana foille aníyum, toóu añár zamaire bair goijjum, en hoiyére zamai fol, zamai muhábbot ola maiyafuain asé náki nái de? Mere muhtaram dosto buzurgo, abar cúdu hono hono manúice mohórana dóijje kintu adai goríbolla takot nái, suzuk nái. Ó morotfua, tor bibir loiyóre tui bála bebohár gor, tor bibir kolobor bútore gol. Tor bibir kolbor bútore zodi tui zaga faiyós de óile, hono hono cómoi bibi aindóttun mohórana maf gorái loi fare né náki no fare? Eddin zodi hoóbe faijjós de óile, bálobacá di, muhábbotor saban di hoóile, hono hono cómoi bou ainde hoó, beci bálobacár muhábbotor mozat fori zaile, "Ói, añí tuáñre córno beki maf gorí diyum, alhamdulillah." Eile beçi ainde, bout beçi ainde hoó de asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onottú zodi samorto no táke de óile, suzuk no táke de óile, dukkór halotot, ferecani halotor maze fori giyó goi de óile, onor bibir loi bála bortau goittó zai, muhábbotor thane hoiba, hono hono cómoi one hoi zainno de óile, loi zainno de óile, buzái zainno de óile, onor mohórana hoito ordek maf goráit fariba, hoito beggún maf goráit fariba. Hono torika loi onor bibi zodi onor mohór zodi maf gorí no de de óile, ó morotfua, tui monot rakíbi, tui moron foijjonto Allaye tor dilor maze sokunot no rakíbo, cánti no rakíbo. Azinna binna góror maze hoziya musibot, azinna binna góror maze ferecanir hotá onor górottún dur no óibo. Tóile ek nombor ki adai gorón ze? Hakkul mohór, mohór adai gorón. Faijjón de incállah. Allah añára beggúnore maiyafuaindór ek nombor hók mohór adai goríbolla toufik nosib formok, amin. Erfore dui nombor hók mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añí edde one kiyal gorí rakí, hás gorí morotfuainde kiyal gorí rakí. Ó morotfua, hono hono góror maze morotfuaye hádde kural mas di, talafiya mas di, ilic mas di, deci murgi, deci kura, ar maiyafua biya goijjé de duwa, uggúare bála hábar, ar uggúa ki di hár, yiánor hono hóbor nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háiba, ما تطعمتم، ما طعمتم تطعموا لأهلها. One ze hánagin onor feçor maze golaito laiggó, ó morotfua, tui háito laiggó de azinna binna birani. Ar tor góror maze ki raindé yíanor tottú hono hóbor nái. Ó morotfua, tui ziín hoór, tor bouwore tottún ín hába foribó. Tui zendilla kualitir hána háito laiggós, tui zendilla dami ucco levelor ucco maner hána háito laiggós, zeno tor bibi endilla hánattún zeno mahárum no ói. Tui zodi bála hána hoór de óile, tui zendilla hoór, tor bibire endilla hána hába foribó. Ó musolmanor morotfuain ól, one bibir dusára nombor hók, onor hána zendilla, one ze aitemor ze levelor hána háito laiggó, onor bibire zodi e levelor e aitemor hána zodi no hábo de óile, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din onore yó zalem hísabe tiya goráibo, nauzubillah. Kissú maincé asé de biya goijjé de howa? Duwa. Ar hodún asé de? Tinnúa. Ar hodún asé de? Sairgúa. Fañssúa biya goijjé de nái? Ín ere kempot asé de saiyó na. Gona sára, gona sára goijjé de, gona sára. Ebolo gotuggúa, ebolo gotuggúa, ebolo gotuggúa gorí gorí zargói. Ki hoó de? Giya, ó, sozal buwa de tara kúñçi gare bano, híyatuggúa, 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 híyatuggúa. Ebbare ogana kúñçi gari zargói de. Bout manúic asé. Beçiyaine tahkik gorí no saá de, e morotfua uwá hongoror hoñsi, ere kiyólla añára gírar hoñsi banai félai nái. E morotfua uwá hongoror thúni, ere kiyólla añára góror thúni banai félaitam añí. Iín sinta gorí no saá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, somazor maze bohú manúic asé, uggúa biya gorónor fore fañssúa foijjonto far ói giyé de endilla biya goijjé de asé. Ó duniyar musolman ól, zodi Allah taala tuáñre ekottín aró beci biya gorónor takot dile yó, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolmanor morotfuain ól, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Zodi Allah taala duwa, tinnúa, sairgúa foijjonto biya goríbar takot dile yó, onore cokti dile yó, ó musolman ól, Allaye hoi fare de manúic óle hábai faillé yó no faillé yó, sairgúa biya goríbar ejazot asé keén hoiyóre sairgúa biyar maze lami zaiboi. Yíanolla Allah 1500 bosór age óite loiyóre nobir maddome hoódde, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó musolman, tui zodi insaf gorí no faribo fán lage de óile, Ehónor zomanar maiyafuainde toó ótine ótine, cótine cótine sulor girá hár né náki no hár? Otoco eki dhoilla hána der, ibáre zendilla hór fúcor der, ibáre endilla hóros der, ibáre zendilla hána der, ibáre endilla hána der. Tarfore yó monor mazé eto hásorot, ekzone arekzonor muúntu foribár fúañre fúañre, ekzone arekzonor sule sule girá diyóre hoziya der né náki no der? Keén hoziya? Ín mazé mazé mobáil dhoóñr dhoóñr asé dé, gáñçi saiyó na. Zamai zeéñtte bidecóttu earfordot laimmé, ekzone edde áto edde áto thani dóri, zamai ói Ostreliyattú zibá bazo gat diyé, ibá eddók lefélai, bazo ibá eddók lefélai. Fulice hoódde tuáñra faiyé dé ya. Ekzone eddók eddók faiyé dé na, óiye, bas furai giyé. Ziyán thani yían faiyé dé. Than di zamaire ebbe toñcá bazo tazo fáçi diyan gorí félaiye. Etolla mere muhtaram dustó buzurg morotfuain ól, onora bazo loiyóre thanathani diba dé, maiyafuainde thanathani dibo dé, maiyafuainde sule sule girá dibo dé. Allah taala 1500 bosór age óite loiyóre zane, etolla hoódde, فانكحوا ما طاب لكم or fore, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Zodi tui zodi insaf gorí faribi fán lage dé óile biya gorí faribi. Ar zodi hoziya dibo fán lage, maramari dibo fán lage, neta óileyo neta keta boni zagói, boro alem óileyo bouwore zodi salai no zane dé óile, boro alem ibár somman to duror hotá, somman yián felastik bone né náki no bone? Zoto dami manúic ók, háji sáb óilok, zoto boro murobbi manúic óibo, zodi salai no zane dé óile, biya duwáttunó, uggwáttunó zodi bicí goijjé dé óile, salai zodi no zane dé óile, manúic ibá dhéila mikká ói zagói né náki no zagói? Éilla maincóttu hodúnottún duwanor mazé engori théngor théng dhuli dibo, éde tolor hoor fori zagói. Onna fade saiyó na. Zará solai no zanor bouwaindóre, bouwainde endilla bekuf banai félaiye dé zamai inoré, dui bouwor dui tension dé to matáttu naiye, íbar samra ín besút boni zagói. Ki boni zagói? Sinta goitté goitté samra besút ói zagói. Éçe tolor hoor fori zagói yó hoi no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, biya hono sairgúa goron nan háraf de no, háraf óito Allah Kuranor mazé honodin dehái dito né. Biya sairgúa foijjonto gorí fare de etolla Allah pak Robbul Alamin Kuranor mazé ejazot diye. Cúdu Bormar manúic no, Pakistanor mazé ar Saudi Arobor mazé, bibinno decor mazé emon kissú dec ól asé, somazor mazé zodi 500 morotfuain táke de óile biyata, 400 morotfuain de sairgúa foijjonto biya goijjé, subhanallah. Houwa? 500, somaz inor mazé 500 morotfuain asé decot, en en dec ókkol asé bóle, 500 biyata manúic óile 400 maincóttu biya uggwáttu ar ki de? Beci. Mere muhtaram dustó buzurg, biya beci goron yián ekkán sóabor ham. Mere muhtaram dustó buzurg, biya zodi zaráttun sombol asé, takot asé, ítara biya zodi uggwáttu aró beci goijjé de óile yián hono gunár ham no, sóabor ham. Nosol baráiye sairgúa maiyafuar dil ek sáñte cánti di farer né náki no farer? Ek zamaiye to ek bouwor dilor mazé cánti de, uggwá zamaiye zodi sairgúa biya goijjé de óile sairgúa bouwor dilot cánti der né náki no de? Tóile aró sóabor beci ham no né? Fuainor baf dhaker, hé, ki hoó de, bafe de, bafe fute cehara deker, adinna binne sairgúa bibir cehara sar, adinna binne sairgúa bibiye zamair cehara sar, beggín sódka sóab hamar de no de? Sóabor thale thal. Kintu فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ó morotfuain ól, کام کے پہلے سوچ لے انجام. Ham ekkán goríbar age añí hoddúr tolat zai foijjum, hon nalat zai foijjum, hon sorat tolat zai foijjum, hon zagat zaiyóre sintat foijjum, ín beggún sinta goríyore biya goríbolla hoó. Allah hoódde, bonda, sairgúa goillé, tinnúa goillé, duwá goillé ejazot asé bóli tui hór gondhiya goríbi sás, hór gondhiya no gorí, tottú zodi dhor lage de óile, solai faribi né no faribi, yíanor mazé sondeho lage de óile, tui uggwá maiyafua biya gorí zibon haça. Hás gorí bortoman cómoi zará beci foicá ola asé, halali abar hárami foicár mazé yó cánti nai. Ulamaye keram ókkol zaga zaga tinnúa sairgúa biya gorer né náki no gorer de? Taráttu foicá asé, hodún zará waiz ókkol bicí bicí bibinno torika loi waz moidanor mazé asé, ba boro boro madrasar muhaddes sáb ól, mufti sáb ól, beton 20,000, 30,000, 40,000, ulamaye keram ókkol bout izzot ola alem ulama asé né náki nái de? Alem óile hom az hom kissú na kissú kontrol gorónor ki asé, sombób asé. Alem óile Kuran edde hádisor farasitamol asé, nabinna foille, ene tene borkote kissú maiya fuain ekká sup táki giya táke. Añára dekí de, añárar nanaye biya dua goijjé. En cácon dekí de añára, emon cácon, honódin, honódin dui bouwe bóle zamair sámne ar nanar sámne hoziyé de no dehá de, subhanallah. Ín maincé zane. Hoziyé dile duré dite kintu yó zaile lori bire ebbere. Ebbe duno zone cánti de, karon moloi ól guccá dóre de há, ehón moloi hísabe ibáttu kissú farasitamol, kissú ocúd tocúd asé de, keén keén gorí hána hoille diya fore de, kúb cúndor óibo. Bout dhoilla torika ókkol asé, ínor training asé, uggúa ín diyo. Biya dhabol gora foille hondilla, hondilla training asé de, ín hodún training asé. Ibár dahá zaile tui añár foranor foran ebbere. Egul de egul zaile tui añár janor jan. Ín kissú training asé. Ín diyóre biya goijjé, ade fát gorí biya gorí felaile, o biyar fúço thanne fán dui, dui hát tani, ebbere hortal, hortal deháibo. Senabahini surai, surai gul gorí no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgón, añí done thana thani dim de yián zane, Allah taala etolla hoó de, ó bonda, tottú dhor lage de óile, bortoman somoi maiyafuaindor halot hóraf, maiyafuaindor obosta hóraf, batac hóraf, gordicor harone maiyafuaindor zehen nosto, añí donor amol hóraf ónor harone, añí donor fuaindor amol nosto. Etolla ehón ebbe sai siti goriba, bout muckil asé, bout muckil asé. Bout muckil asé. Ehón sinta gorí zodi one biya betailla sinta gorón sára gorón de óile muckil asé. Abar sairgúa biya gorí ze cánti faiban one, one zanile sair zonor cánti ebbere ek zonor bútore faiban. Allah endilla takot di raikké. Beçiaindóre cúndor gorí hók hoóidde ekkán ekkán adai goillé cánti Allah taala ere bútore raikké. Etolla mere muhtaram dustó buzurgón, dui nomboror hók óilde óno ze fom, ze maner hána háiba, ze torika loiyóre, ze maner ze dami hána háiba, onor bibire yó endilla hána hábaiba, onor bibire yó zodi ono zendilla hon endilla hána hábon de óile, Allah pak Robbul Alamin onor górore jonnoti gór banai dibo, alhamdulillah. Alhamdulillah, eçé zará boiccé, beggúne to ek decittu háya, tóile zendilla hána há, endilla há, yían ammá thík asé. Kintu one baáre zaiyóre kofi mes kuka uthano de théngor théntu diya, góror to hono hóbor nái. Kuka uwá one zendilla háite laiggé kofi mes, zendilla one háite laiggé on. Ki hoó de aró bout dile baiti, haiti, laiti, bout dike asé, lamba lamba. Bout ki endilla duanot zaiyóre mozar sáñte hádde asé, kintu nizor bibire ki no goré ze? No hába. One zendilla, onottu zendilla takotor zorurot asé, onor bibittún endilla cóktir zorurot asé náki nái de? Ó bái, hoó na náki no hoó? Cókti dunú mikká lage, ekzon cókti óile arekzon cókti sára óile musibot arekkán bari zaibo arek zagat zaiyóre. Etolla soman soman táikko, cóktir etebare one ziín háiba, onor bibire yó iín hábaiba. Hóro bandi uçá háile, eçé uggúa faille, ki hoó de, kut bazar zebot bútore golai, bou loi aníba, hóro bandir dola. Añára iín hono hono zame zame somma zuwa, bicí óra no zai giyé de kut bazar lamiyóre uggúa dhaf hái. Fottí din dheli dhaf sole, alhamdulillah. Noóile mati no faittam eçé. Hompokké 700 dile era 800 tiyar foijjonto añárattú dine hóros asé. 800 foijjonto hóros gorí dine. Alhamdulillah. Cúdu kontrolot tákibolla, córil kontrolot tákibolla, mezaj thík rakíbolla, cúdu mezaj. Hómote 1 kezi dud hái. Zodió dhaktore nicéddo goré de 1 kezi dud há no za, dud mani sorbi. Añára dhairek 1 kezi dud hái kiyá? Ehónor ín de dud noó, ehónor ín cúd, cúd. Cúdi thiañ hábar dóro né zará dud besa kina gorér? Háram thiañ hábar dóro né, dud zará dud duiyóre dud beser, saá hono ziror matáinna nak, giya, ziror matáinna, nakor matáinna diyóre sui hoitó hoó, faní no diyón hoitó hoó. Hí faní de né no de, añára eçé gorom faní ki hoó de, felasot dile buzít fari. Dud hoó de ín utare náki no utare? Zodi faní beci diyo de óile, ebbe cídar sáñte boi táibo de, no utare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hoóidde, intu zabi somma zuwa, dhaf hái, dhaf hái bazarot lamiyóre. Dhaf háiyore maze maze sorof mikká lagile, duainnare hoóidde, tui de ar gunari goijjós, faní e dhaf ibá ki boni giyói? Naijjol boni giyói, mazottú haçi di. Haçi di cúndor gorí naijjolor giyé ekká haçi loi tuli loi, hoilla gorí górot loi zaigói. Aññí dafor faní hái, tui ki gín há? Naijjolli noóile há, sorbi noóile há. Góror mazé one ziín baáre háiba, onor bibillé onottú kéyal rakón dorkar asé. Bohú bála manúic, góror mazé ek piletot háileyo, ek torhari ek bátot háileyo, kintu ei ziníccán kéyal no goré dé, aññí de baáre duñridde ré, aññí hoto kissú dami dami, hoto kissú hái félair ré, hoto kissú ziníc háir, halali ziníc. Buijjó né ze? Onottú kéyal raká foribó dé, añár bouwe ek macór mazé uggúa kofi mes hár né, aññí houwá hái félair baákkule. Añár bouwe sáptar mazkáne guñça ek sápta giyói dé, añár edún sonabot añár bouwe háiye né. Aññí duanot boóbi zedún thiañ sonabot háiye, añár bouwe eddine no há. Bekkún hók nosto gorón. Zodi bouwe córme no hoór, en en goitté goitté one gom háito laiggó, onor bouwe fua uggúa duwá zettó óiye fíri fíri fata loi giyé ar dei zebon no hoór onottún. One de taza taza hábaiban, bála bála hábat tákiban. Allah taala onor bouwor fitting ore cúndoijja rakíbo incáallah. Hók zette adai goríba, Allaye dunúzonor mazkáne bondútto muhábbotor bondón sictí gorí di, dunúzonore torutaza rakíbo, ezzonottú arezzonore dekíte cúndor lagíbo. Zodi aññí edde one ezzone arezzonor hók hás gorí, zamaiye zodi bouwor hás gorí hánar hók ziyán asé, bátor hók zendilla adai gorír, endilla nasta fanír hók ziyán asé, yían zodi zamaiye zodi bouwore adai gorí dóile, incáallah, Allaye hók yían adai gorónor binimoy gór yíanor mazé cánti nazil goríbo, incáallah. No, no, sóo, no, no, noóile. Aññí hoiddin, aññí hoiddin, yían bastob honnán. Góror mazé torhari rañdíle ek bátot há, ek filetot há, kintu baáre zamai há din haré no hába, bouwore no hába. Kéyal gorí faijjum né, incáallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor hók óilde, one ze hána háito laiggó, onor bibiré yó e manor hána hába foribó. One ze nasta goittó laiggó, ze kofi mix, ti mix one háito laiggó, onor bibiré yó endilla lawazemot hánar nasta faní zuún asé, bicí dine faillé yó, hom az hom onor bibiré yó onottún foóñsa foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor hók, ó fordanocin maa boináin ól kéyal rakíba, ó morot fuain ól kéyal rakíba, aññí hoidde hókkín onorár bútore adai óiye né náki no? Adai óile alhamdulillah, adai no de óile onor boyos zodi ar sámne 1 bosór, 5 mac, 3 mac, 1 din tákile yó, one zodi ek dinor mazé hókkín adai gorí deháiye de óile, Allah taala bakigín onore maf gorí fare, alhamdulillah. Tin nombor hók, ما لبستم ألبسوه. One ze hoórgín fino, onor bibi aindóre, onor bibi aindóre ألبسوها. Onor bibiré yó onottún ei manor hoór fiñda foribó. One Idor din ali zeto thiañ hóros goró, one bosóre zoto zura hoór fiñdo, one bosóre zoto zura hoór kino, onottún onor bibiré endilla hoór kini donnán hoó. Hoóde huzur, yían ammá de kagori bazar asé keén? Hoór huzur, añáttu diya no foribó. Ór oddi becór mazé hádiye tulí ebbe bus katiya beggín loi aiyé. Bus katiya beggín loi aiyé. Hoiddé añárattú hoité furai zargói dé. Ín añára hoilé bura buri zará asé, ítarattú guccá lagibó, hóraf lagibó, cánti lagibó. Mulot ekká gorí sinta gorí saiyó. Onoró góror mazé de zerfua biya dibar somot hádiya tuilló. Ín añára ek haza hoi, bái hotá. Añárar górot añárar fuain biya dibar somot ki tuillé? Hádiya tuillé. Añárar hálain biya dibar somot ki tuillé? Hádiya tuillé. Ín añára yó tuli tuli aiccí. Kintu buzíbolla hoiddé nati foran. Aijja manúic góror manúic, dháhor manúic, deci manúic, jinsiya manúic. Uggúa sinta gorí saibólla hoiddé, onorá buzíle añára ekká hoiyó. Hádiya haré hoó ze, hádiya, hádiya. Hádiya hoó de, zibá hádiya dibó, íbar dilor mazé sompurno 100%, 100% dilor mazé ki táa foribó? Kúci táa foribó. Óba ki táa foribó? Ehálasor niyote kúci táa foribó. One buzí tákile hoón to, onoró zerfua biya dibar somot zedún manúic dawot diyó, bóin biya dibar somot, manúic ín ki kúci kúci goríyore hoor loi kiniyore góror mazé aiccé, náki rosom hísabe no zailé hoibó, "Walla, ite yó no zar, ite yó no zar, ítara ítara tana tani zai félaiye." Maye hoódde hódar háça ain ezzonó no zailé keén óibo? Ezzonó no zailé keén óibo? Hailla bibinno duanot zaiyóre fólanar ottún ki no aiyé, hána háito no aiyé, hoor no aiyé, en hoilé keén goríbi? No zos, en hoiyóre guramikká zibá asé de ite, ite giyé. Ítara zettó foñtor mazé lot faiyó, tui aite ke deri goijjós? Duniyar manúic beggún bát háite ai ai górot giyói, tui tún bát hái aiyór. Hoódde añár góror mazé hozi óiye dé, hoor íba loi hone za. Kiyá? Hoor loite gele hoódde iín to ki háli háli hoódde no. Hoor iín hoódde cúdu 250 tiya di kinné dé tolla. Ho tiya di kinné dé? Cúdu 250 tiya di kinné dé tolla. Hom tiya diyé tolla, honó báiye zaibolla no saádde. Dam hom dé tolla, honikka iín loi hoór zaito no saádde? Biyá zaito no saádde. Tóile hoor iín ki muhábbotor sáte kinné, náki eté rosmi hísabe kinné dé hoón to? Rosmi hísabe kinné dé. Tó hádiya tó rosmi hísabe ói no fare. Hádiya tó dile zane kúci diya foré. Ó bái, kiyór sáte diya foré? Dile zane kúcir sáte de dé íbare hoó de hádiya. Ar hoibáre hádiya no hoó, zibá dilor sáte no de, kúcir sáte no de, íbare hádiya dóra no za. Kúcir sáte de dóile íbare hádiya hoó de. Tóile onó góror mazé ziyún feçir mazé ki furai giyói, almali furai giyói, feçi furai giyói, hotodin fore hoódde ki hoóde almalir mazé hoor no arer, oçá hattún alna zóri zargói, ki hoóde hozza zóri zargói, feçi areggúa no, hoor no arer de. Edún hoor zonor góror mazé gólai yó, eçé hoón muhábbotor sáte maincé hoor diyó no hoit fare no hono. Mere muhtaram dustó buzurgó, ono zodi hoó 10 zon maincé ekláasor niyote no de, ar maincé beggúne ekláasor niyote hoor de, 10 zon maincé honnán honnán diye onottú monot nái, beggún miyai giyé né náki no miya? Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir gótona fúno. Hooror mazé ekká goríyore uggúa dak accíl de tolla, ful accíl de tolla. Agor zomanar sahabaye keram ókkol, ulamaye keram ókkol, dami nami dami manúic beggúne hooror duane besa kina goittó. Hooror besa kina gorón yián ekkán sunni bebca. Zodi añára dúka bebca banai félai, nobi ókkole hooror bebca goittó, sahabaye keram ókkol hooror bebca goittó. Hooror mazé laf ó asé, abar hooror mazé zulum ó gorá za. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi kormosari ókkolore hoódde, hoor yiánor mazé ekkán hána asé, ekkán ful asé. Hoor yián besi óiccé mazé hoóiba de, ó bodda, hoor kinto aiccó, kintu hoorottán ibár mazé ekkán fáça asé. Hoóde yián hoóire beccó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hotát gorí azinna dehédde ki, Imam Azam Abu Hanifa zettú fusár goijjé, hoor yián besi félaiyo né ki? Kormosari ókkole hoódde, hoor yián besi félai. Hoor besi óiccé mazé ful asé de yián boyan goijjó né náki no goró? Kormosari ókkole hoódde, "Ustad, añárattún hooror mazé ful accíl de hotá yián foóra giyói, abar hoor beci de manúic íba hoóikkar manúic yiáno foóra giyói." Tóile boro bezalot fori no zagói ya. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi sokor faní félai félai hoódde, "Tuáñra cúdu añáre nosto goijjó de no, añár gúñça bebca beggún nosto gorí félaiyo." Hozorot Imam Azam eto boro tokwa ola accíl, Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi eto boro tokwa ban accíl. Ó ekkán fáça hoor, uggúa ful accíl de yián no hoó de tolla oforad gorí félaiye. E thiañ iín honnín hoói no fari, thiañ iín beggún mili giyói. Har thiañ hoói no fari, hoóikkar thiañ hoóikka goli giyói, hoóikkar hoor hoóikka giyé hoói no fari yián hoói. Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi edin zedún hoor bicíyore thiañ faiyé, beggún Allar rastat sodka gorí félaiye, subhanallah. Kiyá? Eçé ki miyai de tolla? Bezal thiañ, dúkabazir thiañ, ekkán no buzíyore uggúa maincóre ki de félaiye? Fáça hoor de félaiye. Íba górot zaine hoibó, "Añárar fúta lain de hoó de ebbere foóicca bonnán, Imam Azam Abu Hanifar giya boli hoór, fuain suain boli hoór, iín ekkán fáça hoor dhúkai de, yián hoi guccá no óibo?" Eçé de ere. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zará hoor loi giyé tarár dilor mazé hocto aiccé de etolla, kamel thiañ loi de yiánolla thiañ íba hálal óito no. Etolla Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi cúdu thiañ iín di félaiye de no, zedún thiañ accíl bóle edin laf óiye de, thiañ iín beggún Allar rastar mazé sodka gorí félaiye. Cúdu uggúa siddor accíl de, uggúa hána accíl de yiánolla, somosto hooror thiañ zodi beggún zodi Allar rastar mazé sodka gorí félaiye, tóile mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde óni Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir mozhabor manúic, Hanafi mozhabor manúic, añárattún cíkka lon sa, añár malor mazé zodi háram miyadde óile, añár zerfor hooror thalor mazé háram jinis miyadde óile, añár zerfor hoor iín ar finto ditam no, añár foicá loiyóre za fari ta añár fuain dóre kini diyum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, Onor fuain one biya dibar somot mazé, onor thiañ diyóre za faro ta, za faro ta kini diba. Najayez torika loiyóre rosmi hána háito aiyé de, rosmi thiañ dito aiyé, rosmi hoóror buska dito aiyé, rosmi gala dito aiyé, rosmi glas dito aiyé. Iín no loiyóre, one ze goru zor goráibar somot mazé 2 lak thiañ hóros goijjó, 2 lak thiañr sóru saman kiniyóre maiyafua uwá biya diba. Hono hono somoi óurot dibar somot mazé, ki hoó de, hádiya tulibar somot mazé, zal uggwá buwáil de re, zalor fóñt hono hono somoi hana ói zagói. Ki ói zagói? Zalor fóñt hono hono somoi hana ói zagói. Dui dhoilla torika loi hana ó. Hono hono somoi ekebare ki hoó de, bingi zal buwá de, uwá zal, bingi zal buwá zodi thík no ódde óile zalor mazé mas no bazé. Abar hono hono somoi betailla jinis aiyóre zodi bicí atki zaile ói, bingi zal hana ó né náki no zé? Yá yó hono hono somoi zará góror mazé hádiya tule, ítarar góror mazé dui torikar harone tarár mazé laf no. Ek torika eçé uggwá manúic buwá goráin no de, kilel gutai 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 ere holom uggwá loiyóre dari saittá mikká manúic uggwá buwá goráin no de, lekí bolla, folanar ottú yián aiccé, folanar ottú yián aiccé, folanar ottú yián aiccé. Hono hono somoi íte ikká mari de yá. Eçé gola nizamot boi táke, ebbare gom maincé thík ói boi táke. Thiañ uiththé de, hóros goijjé de 2 lak. Eçé ki hoó de, fanor kuttár mazé thiañ uiththé de 1 lak, ar 1 lak thiañ maincé de din hoçé goillé ói, eçé goillé. Ehón íte luwar de eçé ki sisi kamera buwá goráiye né? Nizamot loi boi. Tóile ek dóronor gunári óiye né náki no? Ar ek somoi gunári óiye de, zor dile emon zor aigiyói, ar soká hane kessú no deké, eçé goru gusto maincé hoó de, einle zoror mazé edún hosto gorí goru gusto háite za faribo náki? Ar hono kiyé no za, gunári háiye né náki no há? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, hókkor rasta ektiyar goríyore anewala onottún fuain asé de únore najaiz torikar mazé lamai no diyó. Zeçé ekhlasor niyot miyai asé, ekhlas sára niyot miyai asé, endilla torika loiyóre hós uore onor fuaindor gaar mazé no findaiyó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor hók óilde tuñí zendilla hoor findiba, tuáñr bibire endilla hoor finda faiba. Tuñí zendilla fucák finto laiggó, matá óite loiyóre théng foijjonto, senthar óite loiyóre, thufi óite loiyóre, maiyafuar matá hor óite loiyóre, maiyafuar sáti óite loiyóre, senthar foijjonto, maiyafuar burká bútoror hoor, óoror hoor, morotfuar óoror hoor, bútoror hoor, ze manor one finto laiggó, onor bibire endilla findaiba. Zodiyo onor bibi onore muhabbotor nozore sai kissú no hoó de, "Re cámi, añí tuáñre hoor kinibolla no hoóir, tuáñttún thiañ asé otóba nái." Kissú maiyafuain akhlak wala, kissú maiyafuain zamaire hoor dileyó kissú no hoó, hoor no dileyó kissú no hoó, findaileyó kissú no hoó, no findaileyó kissú no hoó. Endilla kissú nekkar maiyafuain asé, onore no hoó de ri. Kintu onottún tuaiyóre maiyafuar hók, hoor findar hók yián adai gora foribó. Faijjón né incállah? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuar hók ólor bútore tin nombor hók ki ze, one zendilla hoor finto laiggé endilla maiyafuare ki findon? Hoor findon. Yá hoón ki ze? Tin nombor ki? Ek nombor ki ze? Abar ki Allah ken ek nombor ki? Mohor, mohor adai goron. Dui nombor? Beggún ek sáte hoiyó na. Zendilla hána há, bouwore endilla. Tin nombor zendilla finde. Accá, eddur foijjonto honikka adai no gore zendilla honikka asé, át tulo to. Corom no tulo to. Accá, tuilo. Beggúne, beggúne adai goijjó, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Sair nombor hukuk ólor bútore sair nombor hók óilde, onor maiyafua, onor góror mazé ze maiyafuare bou banaiyó, maiyafua ibare goron hísabe bebohár no goijjó. Maiyafua iba Allar fokkóttu ekkán niyamot de yián mone gorí, onor zoban dara honodin maiyafuare hosto no diyó. Yá ho nombor hók ze? Sair nombor hók. Maiyafuare zoban dara hosto no don. Ó fordanocin maa boináin ól, Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha boyan formar, Tirmizi Corifor hadis, "إن من أكمل المؤمنين إيمانا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Honó uggwá musolmanor maiyafuadde morotfuar iman kamel óiye né náki no, yián zodi onottún buzíto mone hoódde óile, أحسنهم خلقا. Onor zoban dara, onor hát dara, onor córilor ongo protongo dara, onor bibire one honó laine hoctho di no faribá. Maiyafua zodi háraf ódde óile, Kuranor mazé torika kissú dahá diye náki no dahá ze? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Ek nombor, honó maiyafua zodi hálot bigora dahá zadde óile, naceza maiyafuain mani naformani maiyafua, ze maiyafua cámire hoctho de, hotái hotái lora sorai cámir dilor mazé hoctho de, cámir monor mazé hoctho de, ór-órire hoctho de, góror manúic ólore hoctho de. Maiyafua zodi bastobe zodi háraf dahá zadde óile, فعظوهن. Maiyafua ibáre tuñí boyan goríba. Tuñí zodi boyan gorí no farodde óile, tobligor murubbire aní boyan goráiba, imam sáfore aní boyan goráiba, hótib sáfore aní boyan goráiba. Mazé mazé honó alem, bála alem, muttoki alem zodi foódde óile, fucátot dóra di, hána di, nasta di, "Uzur, añáre góror mazé cúdu ekkán minit cómoi do na." Allah zane onor kodomor borkote honó añár góror bibire Allah hedayot nosib goré né. Honó honó góror mazé Allar woli ól théng dileyó gór yíanor mazé rohámotor feresta nazel ó, alhamdulillah. Zendilla háraf óibo, honó honó góror mazé Allar woli ól théng donor harone Allah gór yíanor mazé borkot nazil goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zodi háraf dahá zadde óile foila nombor hás, ó bisar goróde murubbiyane keram ókkol, ó somazor murubbiyane keram ókkol, biya goijjé de manúic ól, maiyafua háraf óile keén goré de, mare de né, talak de de né, duñrai de de né, keén goré de, yián bout kiyóttu zana no tákonor harone hotái hotái zobanottún talak bair gorér né náki no gorér? Otoco Allah hoódde, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Maiyafua háraf ódde óile tui no zanile tottún aró dami manúic, elómdar buzurgó manúic aníyore tuáñr góror mazé talimor hálka salu goríba. Tuáñr góror mazé 2.5 gónta mehénnot loi zaiba. Tuáñr góror mazé murubbi ól loi zaiyóre karguzari fúnaiba, boyan goráiba 10 minit, 20 minit. Kissú maiyafuain waz fúnonor fore hedayot nosib óiyore firi aiyér né náki no aiyér? Ebar foila fastik yiánor duara ki no óiyo? Ham no óiyo. Maiyafuare waze ham no ór. فعظوهن واهجروهن في المضاجع. Dui nombor cúzuk óilde mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuare waze zodi ham no de óile, maiyafuattún tuñí bisána alada gorí saiba. Maiyafuare félaiyore tin dinna zaiba, tin silla zaiba, ek silla zaiba. Maiyafua bála ónne hóbor loiba. Maiyafuattún bisána alada óiyore mosóidot ai gúm zaiba, otoba arek kamarar mazé gúm zaiba, arek rumor mazé gúm zaiba. Bouwore kamarar bútore rakí tuñí baandar mazé gúm zaiba. Hoito soforor maiddome judaiyot ektiyar, hoito kamara faldonor etebare judaiyot ektiyar. One ek din dure tái saiba, mosóidot aiyóre Allah Allah zikir goríba. One onor bibittún one dure tákonor harone hoito Allah pak Robbul Alamin onor bibir dilor mazé ekkán muhabbot golai dit fare, alhamdulillah. Hono hono maiyafua ebbare beci háraf óileyo zamai ekká gorí dure giyé fán lagile, hodún zamai folola maiyafuain asé, ín ar górot tái no fare. Ebbe beci hoziya dahá zai, emne kussa mussi diya zona zona hoziya. Zamai hoto 10 zona, ar hoto zai zai hoiri hálar górot zai giyói zamai, ibá ar tái no fare, muhabbot zoler de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Zamai bouwor dormiyanor mazé eén ekkán muhabbot raikké, fura duniyar maincé sitto saileyó sironor hono kiyóttu takot nai. Ín zará biya goijjé tará hoitó re, biya no goijjé hontú zani beçe. E muhabbot Allah raikké duizonor mazkáne. Boro górot beraitó zaile maiyafua, zamai zodi bouwor muhabbot ola zodi bála zodi zamai ódde óile, hó boin, ar hotodin tákibi eçe? Aái zagói. Zamai hoó na náki no hoó? Zodi muhabbot ola zamai ódde óile, Fúnor maiddome taratori bouwóre ór górot bicí din táito no de, taratori loi aintó. Ar zará bicí lamba táito de, íne hodún cíkka loibólla de faça de, íne eçé Kuran táiyera, hodún foraiyér. Erfore 2 nombor or mazé hoódde, "Wahjuruhunna fil madaji'." Bou zodi no mane de óile, wase zodi ham no de óile, bouwóttun kissúkkun na judaiyot ektiyar goriba. Bou zodi háçot táke de óile, tuñí nise tákiba. Bou zodi nise táke de óile, tuñí háçor uore tákiba. Motamot bouwóttu bisána alada gori gori tákiba. Baluc ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, ekul óile, illa maitte, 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 deiba dike zammuk gori sibi dóribo de, muhábbote becéc no óiba. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, 2 nombor hásoille, "Wahjuruhunna fil madaji'." Maiyafuar bisána alada gori saiyó, tarforeyó zodi ham no de óile, "Wadribuhunna." Tuáñr maiyafuare tuñí córiyotor bútore tákiyóre, tuáñr maiyafuare tuñí sinki súa loiyóre, maiyafuattún dhor lage de endilla torika loiyóre maiyafuare fiçi fariba. Fiçonor ki asé? Ejazot asé, ejazot, ejazot. Abar fiçonor ki asé bou aindóre? Ehón dóri ene zamai fiçer de na. Ehón dóri fiçe zamai fiçer de na. Í zamair hásolot hóraf óile fiça diya foré de. Aite 12ta goille fiça ar uggúa solibo. 13ta goille ar uggúa solibo fiça. Thaim moto górot bát háite no aiyér mane hátunirot bát háite giyé de yían bou ot fai, yá uggúa solor fiça. Cácon hom morot fuainde goródde né, kiyé goródde? Maiyafuainde goródde. Ín endilla, maincé gan gaibár somot ulda zomana, ulda zomana hoi gan gaadde né. Ulda zomana hone ulda ódde no, kintu maincé gan gaadde endilla eriya. Zomana ulda ói giyé kintu hoóde eriya maincé. Zomana hone ulda ói no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, 3 nombor, 4 nombor hók óilde, maiyafuare onor zoban dara honodin onor maiyafuare, bouwore one hosto di no fariba. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, "Ahsanuhum khuluqa." Onor akhlak zodi bála óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin onor akhlakor harone onor maiyafuare Allah akhlak ola banai dibo. Tor zoban dara zodi tor bouwore hosto no dodde óile, tui zamai nekkar ne naki bodkar? Somaze hoódde no, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zamai bála ne naki hóraf, hattú fusár loiba, "Wa altafuhum bi ahlihi." Ibar zamai hóraf ne naki bála, bouwóttun fusár loiba. Bouwe zodi zamaire zodi hóraf hoiyóre bonnai gorédde óile, zamai iba bodkar morotfua. Ar bouwe zodi tarif gorédde óile, zamai iba nekkar morotfua. Ar maiyafua nekkar ne naki bodkar, e jinissan zodi onottú zainto mone hoó, onor Allar nobi formadde, zamaiye zodi bouwor tarif gorédde óile, maiyafua iba nekkari maiyafua, bouwor bodnam gorédde óile, maiyafua iba bodkari maiyafua. Etolla hoódde, "Khairukum khairukum li ahlikum wa ana khairukum li ahli." Allar nobi formadde, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né, ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain ól? Tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Allar nobi Tirmizi Córifor hadisor modde formar, aró bohú hadisor modde Mickat Córifot ainné, tuáñrar bútore bála manúic honnúa hoóit faro né? Ze manúiccúa íbar femilir hañsé bála. Tuáñrar bútore ói morotfua biya goijjé de, ói morotfua bicí bála, nekkar morotfua. Ze morotfua maiyafua ortát bibir hañsé bála, bibiye tarif gorédde óile tui zamai nekkar. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, bouwore zodi zoban dara hosto di, hátor dara, ar lekár dara, brain dara, akol dara, lorasorar dara hosto didde óile, ar yó kiyamotor maçor din Allah taala zalem hísabe tiya goráibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor hók óilde bouwore honó lain diyóre tuñí zoban dara hosto di no fariba. Kiyá? Íba hosto dibolla tuáñr góror mazé eéñte maa bafe durot félai diyé de no. Maa bafe cúdu tuáñre milki buzar malik banai diyé de mohóror binimoy. Bouwor loi gúm zaibar ekkán cúzuk gorí diyé de. Ar bad baki bouwore maronor odikar toré no de, hoddúr diyé de odikar. Cúdu muk sára bad baki agagora tui agat gorit fariba, Taó abar endilla agat noó, ze agator harone bisar zaile tuáñre ziyól de endilla agat noó. Agor zomanar mazé biya gorá biccór mazé moódi súa dito bóle murubbiyané keram ókkole. Síyon bette dito bóle dhor lagibólla eriwa. Bette moódi súa, todi súa ekkán dito. Bouwore dóñk lagaibólla. Beçiyaindor córil norom, maiyafuaindor córil durbol. Añára morotfuainde ete guzot háile, íyan dhuáñr mazé foillé ekká gorí añsá há diya bála ói zagói. Beçiyainde zodi ekká añsá hái soó kana, íyan hudunottu foñsi zagói. Betaille óile foñsi zagói. Cókti endilla komzor maiyafuain. Ítarar córil iyanore Allaye endilla gorí banai diyé de, noóile one góror mazé eddine no raitá. Tui cókor mikká no óito, norom torom no óito, ibá de morotfua uggúa biya goijjé, Allah hoito dóri retala, Allah zate pake kudurotor maddome maiyafuaindor córil iyanore ki banai diyé? Ruiyor moto banai diyé. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Allaye onorálla maiyafuaindóre fucák banai diyé, ar onoráre maiyafuaindólla fucák banai diyé. Maiyafuaindóre onorálla fucák banai diyé, onoráre maiyafuaindólla fucák banai diyé. Buijjó né ze? Fucák zendilla gattú no zore, zetukkún no kúle etukkún, yá yó maiyafuain morotfuaindór loiyóre hár halotor mazé endilla muhábbotor sáñte, hoore zendilla gar muhábbot, gaye zendilla hooror muhábbotor harone din ke din zetukkún malike kúli no félai etukkún foijjonto muhábbotor sáñte lagi táke náki no táke ze? Hodunottún ebbere emon lagi táke, eçe fecák goitté óile bizi gilé yó no dahá za. Keén lage lage de hoitó né? Lage de lage, hondú fúla íno dahá za abar eçe. Añára zará tight fit pant fini, buijjó né ze? Emon tight fit pant findíyore, hodunottú leftinot za de eçe, eçe sílani kúai zagói, leftinor mazé fehana boi de, goitté boi de eçe. Hosto goríyore jin pant zará finde tight fit iya, hodunot óñc gorí fine ya. Íine hodune leftinot goliyore bout zone susto gorí sóhi torikale fehana gorí no gorí neli ragí de bout zon asé eçe. Beci tight óile fehana gora no za. Beci tight óile fesab goitté boa no za. Tíyat mari diya za goitté. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hodunottu ebbere emon muhábbot hooror ore, hodun hoorottú malikor ore emon muhábbot, malike fesab gorí zodi, hono harone fesabor faní dóijje de, eçe zodi faní beci óiye de óile, íin ke hoó de tight fit zarar hoorottú muhábbot beci ówa, ítarar fenottún bijje né náki no bijje, dahá za né náki no za. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah hoódde maiyafuaindóre tuáñralla fucák banai di, lebas banai di, ar tuáñrare maiyafuaindólla lebas banai di, fucák banai di. Hoor edde manúicor dormiyanor mazé zendilla muhábbot, tuáñra maiyafua edde morotfuar dormiyanot biya gorónor fore endilla muhábbot kayem on sa. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, 4 nomboror mazé maiyafuare zoban dara, onor honó kessúr dara maiyafuar dilor mazé hoctó no don. Ibá onor góror mazé gulami goittó aiccé de no. Córiyotor mosola onuzai tuáñre bát rañdí hábar de, íin foijjonto ehsán goré de. Córiyotor mosola, maiyafuaye bát rañdí hábar de, hoor findí hábar de, hoor findí de de, íin beggín ki bole de? Ehsán. Tui zen morotfuare, ki hoó de, maiya morotfuare zendilla tui ehtaram goror, hoor findí dor, hoor duwai dor, ki hoó de endilla bát rañdí hábar, endilla morotfuaye toré boóut dháhattú sikissá goittó loi zar. Biyaram óile matá sibi der, matá guraile matá sibi der, tui hoor dúni hoile mazé mazé toré zamaiye hoor dúi der. Tóile ezzone ar ezzonore ehsáni gorór hísabe bouwe yó zamaiye ehsáni gorér de, tóile bouwe yó bát tar rañdí diyóre ehsáni gorér de. Muloto iín honó ki noó, fóros noó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua ibáre gulam hísabe bebohár no goijjó, ibá Allah taalar fokkóttun ekkán niyamot. Yián óilde 4 nombor ki ze? 4 nombor bibi ólor hók, bibir hók. Bibiye morotfuaindóttu faibó. Zeno góror mazé gólite, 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 gólite ki hoó de wa? Ó mazé mazé, mazé mazé manúic karenot bazile tháic gorí uçé de wa. Karenot bazile tháic gorí mela mare de. Hodún beçiyain, beçain góror mazé gólonor fúañre fúañre bouwor dilor mazé toçop hái zagói. Itún bou cántit accílam. Yá to azaral goille fán lager góror mazé. Hodún zamaiyain górot goríle bouwain zodi ki goille fán lage ze? Azarail, azarail goille fán lage. Etolla ó morotfuain ól, onorattún ekkar dindar forhézgar bointo mone hoó de óile, Allar nobir hádis onuzai, tuáñr bibir hañsé tuñí nekkar bono, dindar bono, bibir hañsé bodkar no boinno, bibir zobanottú bodduwa aiyé de endilla no boinno, bibiye fara fara zai bonnai goré de endilla no boinno, bibir dilor mazé muhábbot wala bono, bibi zodi tuáñr tarif goijjé de óile, Allar nobi hoó de, ar tuáñr tarif bibi goijjé de no, Allaye tuáñr tarif yián asman, zomin, ere bútore zoto forani asé, feresta soho, beggúnor mukór mazé tuáñr tarif goráibo, alhamdulillah. Hoón giyé ziyán? Sair nombor giyé. Fañs nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, córiyote maribólla ejazot diyé, thík asé. Maiyafuaindóre maronor ejazot asé, onumoti asé. Ó musolmanor morotfuain ól, bibiaindóre endilla gorí no maribá, ze marar harone bibir cehérar mazé daka zagói. لا تضرب، لا تضرب على وجهك. Maiyafuaindór cehéra, maiyafuaindór cehéra yíanoré Allah taala endilla akorconiyo banai diyé. Morotfuaindólla bou saitó zadde eçé, maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto honó kúli nosá. Maiyafuar cehéra saiyóre uggúa zibon bórolla natir bou, futor bou banan né náki no banan? Cúdu ki sai? Fes. Cúdu mukkán saiyóre ki banadde? Bou banadde. Tóile mukór mazé Allah en ekkán akorcon diyé, en ekkán dami jinis lukai di raikké, ze mukór cúndorjoye zamai foijjonto dekíyore ki boni zagói? Mojnun boni zagói, fagol boni zagói. Ín to hoódiri cehéra forda. Ó bái, ín to hoódiri ki? Cehéra forda. Ehón hodúne cehéra forda no óiyore guzor de no dekó. Cehéra bóle ki no ói bái? Forda no ói. Óde Arob decór mazé kúla rakít fare, añára ekká kúla táki no faittám. Hé, Misiri ókkole eén tulki maille rokto dóre, ammar ranga ranga maiyafuain. Íne to cehéra kúli hoit fare. Hátoni tara ore hóbor hoódde beggín cehéra kúli kúli hoódde na, añára ekká cehéra bondo goittám. Cehéra di ki gorit fare? Cehéra di kissú gorí fare de no, cehéra diyére, ar oinno mikká no saiyóre, cehéra gán saiyóre bou banai fare. Allah cehérar mazé endilla cúndorjo raikké. Tóile cehéra saiyóre maincór to muhábbot bare né náki no bare ze? Ó bái, hoó na, maincé ziín maiyafuaindór femot forer, ín fissóttu áñça dekí femot forer de no. Kucóle honó harone cehéra dekér, otóba nekab foillé yó nekabor fóñçin dhoóñr dhoóñr goijjé, ki goijjé? Nekabor fóñr dhoóñr dhoóñr goijjé de uá, íba cúndor óile yó no óile yó, eçé ki mekap dhoillé de, ba ranga ói giyé, fallarottu dholi aiccé, mane eddún áñça áñça gorí hodún dholi aiyé de biyar dina. Éilla gorí dholiyóre bar gorí neele to hodúne, eçé hoiccé fuain hodúne dekí, sók to nekabor kissú torika asé. Yían nekabor torika íbare hondilla banai hoilé hoitó fare né, sókor futulir mazé no baze fán, bongor mazé, sókor zur bongor mazé no baze fán, cúndor goríyore sókor ki hoó de eçé uggúa dari asé diya, íba hoddúr guñça dahá za fán goríyore nekab bañdí de beçiye de, la hawla wala quwwata illa billah. Cúndorjo dahá za bolla. Maiyafuaindór cúndorjor mazé Allah eto boro takot dhúkai diyé, eto cókticali, eto akorconiyo, eto muhábbot dhúkai diyé, fura córilor muhábbot zodi ek dhátu de, ar cehérar muhábbot zodi ek dhátu de, cehérar muhábbotor falla bari óibo, subhanallah. Cehérar mazé endilla cúndorjo diyé, etolla hoódde, maiyafuar en jinis dahá zai no faribó, ze jinis dekíyore maincé muhábbotot fore, femot fore. Tó maiyafuar fool muri dekí muhábbotot fore de náki? Maiyafuar hát lara, théng lara dekí muhábbot fore de náki? Maiyafuar cehérar honó ekkán dekí muhábbotot fore de. Cehéra dekí muhábbot fore de. Uñthín dahá zaliyó no zaliyó. Kiyá bout kiyé nekab bañdé de, uñth haça, uñth dhoóñr, uñth hala, endilla asé náki nái? Ín dekíleyó no dekíleyó, cehérar honó ek dhátu deikké de emon muhábbot fori giyói, ze muhábbot ek kuñtot maiyafua íbare bou banaibólla razi ói giyói. Tóile ek kuñtot muhábbot fura córil no dekíleyó, ki dekíyore ham ói giyói ze? Cehéra dekí ham ói giyói. Etolla hoódde cehéra yián forda. Ó bái, cehéra ki ze? Forda, forda, forda. Cehérar hámaha forda gora foribó, hámaha forda gora foribó. Misiri ókkole kúla rakér, Arob ókkole kúla rakér, omuk decót kúla rakér, omuk decór cehéra kúla yián añárálla dolil bone náki? Misiror cehéra kúla añárálla dolil bone? Arob decór cehéra kúla añárálla dolil bone? Zodi dolil bone, tó Arob decór mazé juma idor nomaz fore de din tui kiyá no foro? Buzái no farim Allah. Arob decór mazé añárar eddin age idor nomaz fori felar. Ítarar amol zodi añárálla dolil ódde óile, tóile tui kiyá ítarar fore fore fori no felo? Tui kiyá eddin fore foro? Tóile buzá zadde Arob decór amol añárálla ki noó? Dolil noó. Añárar dolil óilde Kuran ar hádis. Añárar dolil ki de? Kuran ar hádis. Allah Kuranot hoódde, "ولا يبدين زينتهن." Kuranor esposto ayat. Allah hoódde, "Ó musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí maiyafuain, tuáñrar cehéra óilok, matá óite loi théng foijjonto, eén honó daga, eén honó están begana furuc fuainde sai no faribó, ze begana furuc fuainde tuáñre kintu dekí mottor ki lage? Cúndor lage. Ó bái, ki lage? Cúndor lage. Ziyántu cúndor lage, yíanoré tottú gúri raká foribó." Tó añára dekí de beci cúndor lage de hontún? Mukottún. Etolla hoódde muk forda. Etolla hoódde muk ki ze? Forda. Arob decór befordogi añárálla ki no bonibó? Befordogir dolil no bonibó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala aññí edde onor bibiyaindóre ze cehéra diyé, Cehera yián eto boro dami, ó duniyar musolman ól, hono harone aññí eddúne sóñço taitel eta góthona fúni aiccí de, hondilla góthona. Uggúa maiyafua morotfuar dormiyanor mazé neká óibar somot mazé, falki loiyóre bóli zaibar somot mazé zeéñtte bage dóri félaiye, bage dóribar fúañre fúañre bagore hoiyé de, tui añár cúndoijja beggún céc goillíyo, tui añár córil guñça hái félailíyo, añár cehera gán ekká rakís. Añár maa de bafe dekíyore, otóba añár cámiye dekíyore, añár cehera gán dekíyore ekká monore buz di fare fán. Añár ki gán rakís tui? Cehera gán rakís. Mere muhtaram dustó buzurgó, baigge beggún háonor fore, beggún hái félaiye, Allar hókume baigge hotá buzonor fore, cehera gán zamaiye saibólla raikké, e last di cehera gán manúice lizai, zamair cehera loi mil hábaye. Mere muhtaram dustó buzurgó, beggúne gattú maille marok, zentú maribo marok, maincór loi hoziya dile mukkán lukane náki no luka? Mukor mazé ekkán Allah taala akorconiyo jinis diye, cehera yián manúicor bohút boro ekkán cokticali jinis. Cehera diyore manúice bohút boro kessú gorit fare. Gaa gaa gura beraimma óliyo, cehera gán zodi gom táke de óile manúic íba aram faibo né náki no faibo? Íbar monor hotá gán buzái faribo né náki no faribo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor morotfuain ól, zara bibi aindore endilla gulam bebohar goró fán goror, gulam faiye fán goror, úciyar táko, úciyar táko. Allar azab faibar age age bibi aindóttun maf saiyóre koborot zaiyo. 5 nombor hók óilde, onor bibire maribólla ejazot tákileyó, onor bibire one cehera diyóre honodin no maijjó. Allar nobi esposto hadis dara dolil, Allar nobi sorasori niciddo goijjé, zeno tuáñra maiyafuaindór cehera diyóre no maijjó. Tar mani, huzur, cehera di no maille amiri, ar oinno dháke dheñr usa di maille ken óibo? Dheñr gila di maille ken óibo? Bout araimma maikka manúic, háraf zalem ókkol, zalem marha manúic asé. Bouwore emon laçi di mare, ze marar harone bouwor dhákor dóla ami zai, dhak, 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 dhak. En mara maijjé de añára dekí, ek kumarecor bouwor hát yián báñgiyóre diyan gorí félaiye, oba hoán gorí félaiye. Ó fordanocin maa boinain ól, onor hát báñgi diyéri, onor dhuá báñgi diyéri, matá faittí diyéri, one zamair gór sáriyoré no zaiyó, onor fuzzí ain asé sári no zaiyó, onor góror mazé agun zolibo, one soli zaile, onor fuzzí aindór zibon zoubon nosto ói zaiboi. Ar uggúa bibi zodi góror mazé ané de óile, bibi íbaye tuáñr fuzzí aindóre lalon falon goríbo né náki no goríbo no zane. Etolla maa, onore mari dhuá báñgi di félaileyó, hát báñgi di félaileyó, sók hána gorí dileyó, one zodi ehóno ziyata tákon de óile maa, sobor goró, sobor gor. Allah pak Robbul Alamin tuáñr zamaire duniyait cásti di deháibo. Allaye kiyamotor maçor mazé yó sára duniyar maincór muntu cásti di deháibo. Etolla ó morotfuain ól, ín gulam no, Allar fokkóttu amanot, onore maribólla ejazot no de. Torika zibá Kurane batai diye, waz goríbolla, bisana alada goríbolla, erfore maribólla, marar uggúa címana asé. Tui maiyafuare maiyafuar añddi báñge de endilla gorí mari no faribi. Maiyafuar gira nosto de endilla gorí mari faitti no. Maiyafuar cehérar mazé dak lage de endilla gorí tui mari faitti no. Maiyafuain hodinor foran sóñço. Tui morotfuaye bet hátot loileyó maiyafuattún dhor lage né náki no lage? Tui morotfuaye moódi suále mailleyó maiyafuar honó át báñgito no, théng báñgito no, kintu maiyafua furibó de yíanor dhore. Maiyafua fiça háiye en hoiyóre, somazor maincé beizzoti goríbo de etolla, folanar bou bóle aziya fiça háiye. Yían maiyafua íballa ekkán córom óine náki noó? E córom yíanor harone maiyafua íba zamar naformani ar goittó noó. Etolla Allah taala Kuranor modde formar, morotfuaye maiyafuare maribar ejazot tákileyó, Allar nobir hadis onuzai, maiyafuar zibon zoubon nosto de endilla goríyore maribar ejazot nai. Cehera hefazot rakíba, añddi no báñge fán, gira nosto no fán, cehérar mazé bindu foriman uggúa tulki maribar ejazot no de córiyot. Tóile maiyafua Dóñk fa fán, dhor lage fán, endilla torika loi maiyafuaré cácon gorón asé dé. Zará maijjó, ziyán faro yían loiré kilaiyó, musaiyó, ui de, ki hoó de ar gom maiyafuar loi hotá hoó de yían zette bouwe hoói diyé, eçe zodi zi magi zi hoói, dhoóñr dhoóñr lenda funa, lenda funa hotá bair gorí, ma ki hoó de dhér usa loi, ki hoó de endilla zoli thana báñgi loi, emon duñran diyé, bout maiyafuain de, beforda óiyore, ar góror mazé goliyóre, duñri táki de endilla asé náki nái? Hottó dór zalem, zalem, zalem zamai ókkol asé hoitó na, somazor mazé. Hondilla zalem marhá manúic ókkol asé hoitó na. Allaye hedayot nosib gorouk, amin hoó. Fañs nomboror mazé óile maribar ezazot asé. Maribar ezazot tákileyó mukottún dóri no faribi, mukor mazé agat di no faribi, añddir mazé agat di no faribi. Córilor honó ongo protongo, honó girar mazé nosto de endilla bouwore hosto di no faribi. Ei fañssán hók zodi tuñí morotfuaye adai goijjó de óile, ó morotfua, Allar nobir hadis onuzai, Allah taala tuñí morotfuar imanore kamel goijjé, alhamdulillah. Tuñí morotfua kamel musolman óiyo. Allah hoódde, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, kamel imandar, kamel musolman bonda ón sára, tuáñra koborstanor mazé no aiccó, kamel imandar bonda bondi bointo mone hoódde óile, maiyafuattún morotfuaye ziín hók adai, hók far, maiyafuaye zodi hók iín adai goijjé de óile, ar maiyafuattú zamaiye ziín hók far, hók iín zodi adai goijjé de óile, Allah taala dunuzonor imanore kamel gorí diye, alhamdulillah. Iman zette kamel óiye, ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr góror mazé Allah taalar cánti nazel óiye, cánti nazel óiye. Tuáñr góror mazé ar hozi óito no. Ezzon arezzonore muhábbotor nozore sai, ezzonor hók arezzone adai goredde óile, Allah taala tuáñr góror mazé ar jahannamor tukura no banaibo. Tuáñr górore Allaye ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Faijjum né de, incállah? Ek nombor ki óiye de? Mohór adai gorón, faijjum né, incállah? Sai, eçé añára zará dada ókkol át tulli, mohórana adai no gorí de ki asé né? Asé. Zodiyo bibiyain de, hodunor bibiyain de córme no hoileyó, bout manúic ókkole maiyafuaindor mohórana adai no goré de asé. Allar waste maiyafuaindottún ezazot saiba, maf saiba. Ó boin, bout din foijjonto zibon haçailam. Dat céc ói giyói, sul céc ói giyói, moza céc ói giyói, beggún céc ói giyói. Tor mohórana kintu añí adai gorí no faillám. Tuáñralla bout hosto goillám, fuaindolla bout hosto goillám. Tui soódde óile añáre ekká zimmattú hálasiyot gorí faribi, añáre ekká maf gorí dise na. En ten hoi bou zodi maf gorí didde óile, bas, alhamdulillah. Yián toi de onor iman kamel óiye, alhamdulillah. Bou aindore miça miça hotá hoó, hóro bandi, ki hoó de naijjelor feket, e feket zun asé, naijjelor miça, badamma miça liyele maf gorí diba laibo. Ín maf gorai no zane de, maf gorai zana foribo, maf gorai luwa foribo, bazi ól, noóile hók ín adai no gorí no zaiyo. Beci maribo Allah taala, beci maribo. Beçiyain endilla niya, ki hoó de, añáre gotá hailla moulovi sáb uggwá mocuwara dedde, añáre hoó de huzur, one waz dua goró de, one tiañ foicá hamaite lage ki goró? Añí de añí waz dua gorí zodi mace 30,000 tiañ faiyí de óile, 40,000 tiañ faiyí de óile, eddók tinare beci tiañ añár ma bafolla ki gorí? Hóros gorí. Ma baf ocústo, bái boin fonná forer beggúnore di. Honó manúic ocúbidat foijje, biya di no farer, añáttu tiañ táke de óile añí 1,500 tiañ de félai. Zendilla fare endilla di, ho tiañ táke onottún, añí hísab gorí sailé, añí biya beggín hísab gorí sailé, noóile 1,000, noóile 2,000 añáttu tiañ base fottí mace. Ho házar bái? Fottí mace 1,000, 2,000, beggún hísab gorí sailé añáttu tiañ base. Alhamdulillah. Allah eddúr raikké de beci, de yáttu beci ówa lagile tiañ beci ói zaiboi. Eñtté hoibo de ki tiañ beci óile mottor dhoóñr dhoóñr bibinno boro boro matár mazé sinta fikir aái zaiboi. Tohón Allah sóhi torikattún Allah hoite fare, nazayez torikat óile zai fare, nauzubillah. Etolla zeddúr asé eddúror mazé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allah zeddúr de eddúr. Tohón huzure hoó de bouwore ki do? Bouwe mohórana tohón beggún maf gorí di félaiye. Tarfore bouwore mace mace ki hoó de arek bák rakí dibo, ma bafore ek bák de félaile, arek bák rakí dibo, dui bák gorí, kintu ek bák bouwore di. Toh huzure añáre cíkka dedde, hoó de mohórana maf gorí zodi dileyó, ín one bicác no goijjó. Ín dilor mazé no raikké óde óde, one zin hamaito laiggé, mazé mazé dito laiggé, 8000, 10,000, mace mace, ín hoibán de ki, ín loi tuñí mohórana kino. Aijja e macor mazé ek hana, agami macor mazé ek hana, agami macor mazé arek hana. Éilla gorí dite dite mohórana zin diyé, ín óde furai dibo lage, noóile ek din eén gorí hoibó, bakkur gorí hoibó de, aññí ene beggín mohórana maf gorí diyí de, eén hoi galoré siri hoibó diya, onor dile bordac no óibo, háre afsós. Tuñí hísab gorí gorí no donor harone, oto cómoi hoór beggín diyó tuñí. Hísab gorí gorí mohórana didde, mohórana didde, mohórana didde, en hoói no donor harone, tuáñr kual háibo de eddin, fara agagura bonna goríba, sás goríba, taile hon laile, maiyafuain den dile ó. Ebbere 8 bosór, 9 bosór, muhábbotor sáte zibon haçaiba diyó, eddin ekka goríba háibar lagile, ebbe honodine zora hoór kini aní no de, diyan hoór naki no de. Endilla maiyafuain de ekkán ubbác asé. Maiyafuaindor bútore ekkán endilla beha ubbác asé. Ín zendilla maiyafuain óibo, gér bútore ekkán endilla beha hámaha tákibo. Etolla beçiyaindore mohórana hoito maf gorá loiban, noóile burá boyos óileyo mori baade fusár goille, mohórana ki no zani gorí mori giyé dóri, eno hoit fare beçiyainde. Beçiyaindore biccác gorá no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor mohór ki gorón ze bái? Adai gorón. Ó bái, ki gorón? Dui nombor ki ze? Dui nombor ki ze? Hána one zendilla háite laiggé bouwore yó fari no ze, incállah. Hána to hábar, bar gula one hon dei no, bouwolla mazé mazé aníba. Baiti no aníle háite aníba. Tin nombor ki ze? Fucák, lebas. One zendilla foitto laiggó, onor bibire forai fariba né, incállah? Ar dada hoddé góror mazé nái, añí hare foraiyum, asé né? Táile dhañço mikká no loi zaile, ya gorom to fatol mikká loi zaiyó. Yar beçiyainde dhañço hoor no findé, buijjó né? Fatol mikká seppen hoor, seppen hoor hoóde findé. Sair nombor ki ze? Sair nombor, sair nombor. Fora ki di? Tin nombor hon? Hoor findón. Sair nombor, maiyafuare zoban dara hosto no don. Maiyafuare ki no don? Hánda, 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 hánda hotá hoi. Kacmiror uggwá maiyafua. Burá óiye, añt zon, 10 zon, hozon fuain óiye Kacmiror mazé Rohingya Musolman zibon haçadde. Eçé añárar fuain beggín fúno to, kualot dukille beçiyain kol de, morotfuain de kol de. Beçiyain hodúnore kol dile, tuáñrar hotá ín añára wazot hoiyum, tuáñrattú eçé fusár luwa no foribo, hodúnore kiyá hoi buzde fare. Burá bái, hodún añár tañí burá ói giyé huzur, onora dile fuain añí biyai baade biyai dibi, taráttu fuain ói giyé huzur, añár lakka hotá hoó na, Kacmirit. Huzur, maiya nai, bafo nai, kissú nai, hono kiyó nai. Añí cúde eka, eçé ar uggwá faijja manúic uddú nai, huzur, Kacmir mazé. Kintu Allar hókumot biyagan Kacmiri maincór loi, hoçiyar maincór loi? Kacmiri manúicor loi biya óiye. Huzur, Kacmiri maincór loi biya óiye, thík asé, burá hal foijjonto zibon haçai de, hánalla honó obab nai, finalla honó obab nai, kéti goijje bóle, dhoóñr dhoóñr kéti goijje, Kacmiror mazé kéti gore, hé, keñsa jinis beci Kacmiror mazé. Ítarar mazé dhoóñr dhoóñr kéti asé. Huzur, kintu Allaré foijjonto sákki di hoit faijjum de, añár zamaiye añáre aziya 60 bosór foijjonto háyat felas óiye de, honódin ekkán monor mazé, dilor mazé cánti aiyé de héngori hotá no hoó. Ekkán hoóde 60 bosór furai giyé de, añí honódin endilla, añár zamaittún endilla ekkán añí cánti no fai, zoban dara, góli mottor zoban dara, keén asós, muhábbotor nozor lage de endilla gorí ekkán hotá añár zamaittún añí no fai. Añáttu azzur lage de dilor mazé huzur, e burá boyose ar zonor bou boniyóre ekkán dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí ekkán hotá fúnibolla añáttu ekkán azzur lage. Mani dilor mazé endilla ekkán tamanna ói giyói, maincór zamaiyain hodin hondilla góror mazé goríle hotá, muhábbotor hotá, hotá rocór hotá. Kintu añár zamai uwá 60 bosór haçai félaiye de, ekkán hotá zoban dara honódin añáttu gom lage de, micthi lage de, endilla no fúni. Tóile bái, eka eka hoctó fai né, beci hoctó fai de? Hána thík tákileyó, fucák ó thík tákileyó, kintu one zodi hotái hotái zodi dhoóñr dhoóñr hoón, éle manúic hodún nái, hána diyar mazé smart ebbere, deci gura, bideci gura za asé beggín aní de. Hoor ebbere smart, faille Rengunottú aní kini de, kúb muhábbotor nozore sá, kintu zoban nan beci hóraf, zoban nan ki ze? Beci hóraf. Hotá hoó de ekkán gar gusso siri zagói fán, tóile íbattú ar fucákore fucák dhíke laibo né? Hánare hánár dhíke laibo né? Zamaire zamair dhíke laibo né? Óur orire óur orir dhíke laibo né? Kissú no laibo. Etolla, ó bazi ól, ó bazi ól, zuan ókkol, ó bazi ól, dudinna zindegi, yián onolla tíyai no táibo. Onor bouwore one zoban dara hoctó no diyó. Zoban dara hoctó di giyó, amolnama noctó, amolnama noctó, onor ebadot noctó, toblig noctó, mouloigiri noctó, zeto dhoilla ebadot goittó laiggó, beggún muhurtor bútore dóngco ói zaibo, onor zoban dara zodi onor bou óite loiyóre duniyar honó maincóre hoctó diyé dóile. Yián kúb marattok jinis. E zoban dara manúic hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Abar e zoban dara manúic hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Etolla sair nombor mazé zoban dara bouwore ki no don ze? Fañs nombor mazé bouwore maribálla ejazot tákileyó, bouwor agát aiyé de endilla, añddi nosto de endilla, gira nosto de endilla, ba bouwor cehera ziyán asé, yiánore maranottu ki tákiyum de, incállah, dure tákiyum. Ebar zará añára age age hoóde uiththé boiththé uijjé kil maijjé, ine maf sai faijjum de, incállah. Dumur dumur maijjé dibo, fua feçot asé né yián no sai, aizor hálot né yián no sai, nefasor hálot yián no sai. Bohút zalem ól, bohút zalem ól asé. Feçor mazé bacca loi, maare maijjé de, maa de mara giyé de, bacca só óile asé né ki nai de? Bohút zalem. Keéngori juab dibo Allare? Ó bazi ól, maiyafuain komzur, maiyafua mozlum. Ze maiyafua tuáñr góror mazé beggún felaiyóre, ki hoóde, céri sondan bahár bútore engori boi táki diya. E maiyafuar ekkán tui dumur dumur kilor, tore kilaibar ejazot no de, maribar ejazot no de, sorbocco tore uggúa talak dibar ejazot diyé de córiyote. Hoó, córiyotor onuzai hoóde foila sáte uggúa ki do? Uggúa talak do. Dehíba de ki bála ói zargói, tóile ar talak no diyó. Firi no aiyér, ar uggúa diba. Tarfore firi no aiyér, mocuwarar sáte ar uggúa diyóre za. Bout din foijjonto hábai tore za. Abar tor górot zair ká tui buni ai faron na sa. Muhtaram dustó ahbab ól, talakor maiddome bouwaindore eslah gora za. Bouwaindore bout eslah gora za. Añára loi bout foramorco sai, óde hoilla goittám hona. Ei bouwor zalani hoikka táibolla mone hoó de. Na, no táis, uggúa talak de, bismillah hoiyóre. Ete fak táke uá, talak uggúa diyé. Talak uggúa diyé ar emon uciyar ói giyé de huzur. Emon tablet tai ar age honodin no de, beci kom ói giyé de, ehón dabol muhabbot gore de ehón. Talak uggúa dile óttu dhor aái zagói. Ze talak diya cúru goijjé ar hoó asé? Ar duwa hotodin fore saidde betailla gore ar uggúa di diye ar hoó asé? Ekbare fúcon na nozor zagói hodún beçiyain dhore ar. Ar asé de uggúa ibá faraile ham céc, nakor faní, sokor faní beggún cíyone bonno doribo. Etolla talakor maiddome bohút maiyafuaindore ki gora za? Eslah gora za. Abar enne huzur tiya talak hoó cíkai diye, beçiyainde hoibo, itún foijjonto huzur gom laiggé na, iya to hontó zon ar to sói goittó mone hoó. Iín añárar kissú sunnoti torika abar saiyó, galottún mukottún talak iín en cobdo, ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Tinnán jinis, ain jinis, kélaileyó, hañdi dileyó, guccá gorí dileyó, fáñt gorí fori zagói. Etolla bout maincé talak diyére hoó de, "Huzur, añí kissú hoi no fari, hoó diyó uggúa, toi yián keéngori hoi faro?" Hoó de, "Huzur, añí fool accílam, añí ki hoi no hoi, añí mukottú hoi no fari, talak diyó huzur, añár matá fool accíl." Ki ite zane de, zará foolor obostát talak dile no fore, hoó de uggúa lofzo asé de uá kitabot. Ite hoó de, "Huzur, añí fool, hoó diyó talak uggúa, toi yián keén hoi faro?" Fool óile yián keén hoitó? Etolla muhtaram dustó ahbab ól, talak yiánore onora sohoz buli mone no goijjó. Zoban dara talak donottú kúb uciyar tákiba. Bicéc hono harone zodi talak diya foredde óile, ere muftiyane keram ókkol asé, muhaddisine keram ókkol asé, taralloi foramorco gorí talak donor córiyote ejazot raikké. Añára zete fát gorí uggúa tinnúa mari di diya, ibár mazé hodún muckilot fori zagói, hodúnottú nazayez torika loi abar fotowa loi zibon haça fore. Nazayez torika loi tin talak no fore hoiyóre uggúa zibon haçadde asé. Iín mazé fora no fore fán, sunnoti torikar talak asé. Ki torikar? Sunnoti torikar. Iín dile bou bála ói zaibo. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore aijja onorar samne fañssán jinisor hotá hoó giyé, bouwor hók iín adai gorí, zamai edde bouwor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, gór cánti, fura zogot cánti. Óba keén hoilam de bole sador, gór cánti ódde óile bazar cánti, duan cánti, ofis cánti, mosóit cánti, madrasa cánti, moktob cánti, ebzahana cánti. Noóile ekkán cánti na, beggún ocánti. Ei céippa, e zamai bouwor dormiyanor mazé hók ziín asé, hás gorí bouwainde zamaittú ki hók faibo bazi ól, iín adai gorí incáallah zamai, bouwainde zamaiyor hók adai goitté baiddo óibo hámaha. Allah añárare hók adai gorí dunúzonor dormiyanor mazé modur zindigi haçai, hé, górore cánti gorí, fura somazore cánti nazil goráibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Cómoi muktasar ziya. Masala tasala honikka yad goijjó de asé né? Moloi sáb ubai eri, fusar di beri, masala fusar lite hote moloi sáb ubai eri. Asé né hono? Tákile hoiyó, no córmai. Noóile cómoi nosto ói zaibo, dawotor sáñti óile to gúm za foribo. Ji. Ji. Ji, ji. Kúb cúndor sual goijjé. Bortoman cómoi lage de zug upojogi sóbi masala. Sóbir somporke ulamaye keram ókkolor duiyán ikhtilaf asé. Kiyé hoódde sóbi, sóbittú murad óilde zibá murti añke sóbi bana ibá. Buijjó né ze? Ar kiyé hoódde ibá sóbi noó, zibá mobáilot tulé de ibá ki noó, sóbi noó. Kiyá? Zendilla uggúa maincé fanir mazé engori sai tákile yá, fanir mazé ibá sóbi dehá zar né ki no zar? Abar buzíbolla hoóidde. Fanir mazé engorí sai tákile sóbi dehá za náki no za? Ekká agile sóbi yián asé né? Ainar mazé engorí sai tákile sóbi dehá za náki no zar? Ainattú lori giyé sóbi asé né náki nái? Mobailor mazé sóbi dehá za náki no zar? Delete gorí di félaiye ar asé né náki nái? Mobailor mazé sóbi tuille, haçi di félaiye, ki giyé ar dehá? Hoóde yá yó endilla, aina soónnan zendilla jaiz asé, mobailor mazé endilla sóbi, zorurot ola sóbi tulonnan ki asé? Jaiz asé. Te ítara hoóde sóbittú murad yiántu ó sóbi, ze sóbi maincé ekkuntot furan hailla siriti hoiyóre aki féla. Gasór mazé, fattór mazé aki féla. Kintu ekkuntot ki aiccé? Murti aiccé. Óba ki aiccé de? Murti aiccé. Te endilla ginore ki leikké de? Haram leikké. Te ítara hoóde, ehón mobailor mazé ziín asé, iín hono endilla sóbi noó. Iín delete gorí dile beggún zargói. Óba iín delete gorí dile zendilla fanittú lori zaile ói, ainattú lori zaile zendilla zargói. Tóile iín soónnan zendilla jaiz asé. Yá, yá mobailor mazé endilla sóbi zibá tuler, ibá endilla delete goríle zagói, ei hísabe ki asé? Jaiz asé. Accá, tóile udur jaiz nái hoibó de yián keén óibo? Eé, jaiz nái, yiáno hotá sóhi. Jaiz nái hoódde hotá yiáno sóhi. Abar aññí onorá ziyán hoói yián eçiyar moloi ólor tahakik noó. Fura duniyar sobsaite boro mufti, zibár ottú ar honó mufti nái, ibár nam Mufti Azam, Pakistanor Mufti Shafi sáb huzur rahmatullah alaihir fua, mufti fura duniyar ól boro mufti, Mufti Taki Usmani sáheb damat barkatuhumul aliya. Zibá agami 2 mac fore Bangladecót aiyér. Ibá 2 mac fore hoçé aiyér? Bangladecót aiyér. Ibá uáire Bangladecót accíl bóle, huzure eéñte fotowa bibagor mazé ica mas hái no fare hoi jaiz dil. Giya fotowa dil. Ica mas ki nái? Hái no fare hoi ki dil? Fotowa dil. Kiyárar naniri. Huzuror de ica masore cúndor gorí ere búniyore Fotiya madrasar mazé bála gorí hábaiye. Huzuror hoódde, "Huzur, ye wo hai jo aapne najaiz karar diya hai, ye itni maza hai, ye kisi haram hoti hai, ye halal ho jayega." Huzure abar last ot zaiyóre fotowa diye de, ica mas ki? Halal. Ibá eto boro mufti, zibá sára duniyaire anase kanase zentú bel uçér, zentú bel golér, eçé onora honodin giyó né? Allah ibáre sára duniyar ól zagar mazé Allah taala aijja óite loiyóre yar age huzurore bóle sairbar óite fañsbar foijjonto Allaye fura duniyar anase kanase deháiye. Allahu Akbar. Sobsaite boro alem. Ibár tahakik hoi diya. Mane bortoman mobailor sóbi ibá ói ainar sóbir moto. Accá, tarfore yó zehetu haramor ekkán hotá asé, basi tákonnan ki asé? Ejazot asé. Illa lizzoruroti. Kiyólla jaiz asé de? Zorurotolla. Ebbe kiyólla jaiz asé? Sóbi tulon haram, haram mani loilam. Kintu one zodi data maitto zaibar somot sóbi no tulon de óile onore soli dibo? Kutubalang mazé ek moulana sáb, nam no hoidde siniba, kúb muttoki, ji hoil, muttoki moulana sáb, ibá sóbi tulibólla no za. No za mazé gura bout mac foijjonto waz sára ki bole, soli no de. Abar laste maincé buzái loi zai, ki tula hoiye, sóbi tula hoiye. Ehón aidde zorurot hoddúr, mobailor mazé iín video gorer, iín zorurot óre naki noó, yián añárattú buzá zaibo de hondilla óile hoi fare né? Ó, ze maiyafua uwá Malaysiattú no, 7 bosór foijjonto ki no de, akika no de. Waz fúniyóre 7 bosór, 7 bosór foijjonto ki no de de? Kurbani no de de, kurbani, kurbani. Kurbani wajib óile kurban de féla foré de né? No de de óile íbattún kurban zai baade uggúa ki diya foré? Sóol diya foré, kurban uggúa diya foré. Hámaha wajib. Noóile jahannamot zolibo. Maiyafuaye video ittú sai, 7 bosór foijjonto kurban no de de, 7 bosóror kurbani, íba maiyafua video ittú sai sai hañdi hañdi, sáttan madrasar mazé sátta kurbani diye, waz goijjé de, íbar lói uggúa foóñsai di félai. Tóile maiyafua íbaye video saiyóre, íbar 7 bosóror guná muhúrtor bútore maf gorai faijjé naki no fare? E video ehón bortoman cómoi kiyólla jaiz gora de hoitó fare né ulamaye keram ókkole? Ehón batel óile góre góre haz gorer de no, batel óile online ot haz gorer. Ó bái, batel óile haz gorer de hoçé? Batel óile haz gorer de online ot. Likulli Firaunin Musa. Zendilla Feraun, Allah endilla Musare foida goijjé naki no gore? Ó bái, ze Feraune fuain mari félaibolla, Musa hoó de íba foida no óibolla, fuain ki hoó de 12,000 foijjonto fuain hottá gorí félaiye, e góror mazé Musa Allah foida gorí naki no de? Zeén Feraun, eén Musa toiyar gorí di, ekku suare hanna fán goijjé naki no gore? Yá yó fottí zuge zuge batel ókkol asé, batel ókkolor mukabalar mazé Allaye Bangladecór zominor mazé zoto boro batel aiyér, eto boro Mamunul Hok toiyar gorí der naki no der? Zoto boro batel aiyér, eto boro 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 Rofiqul Islam Al Modoni toiyar gorí der naki no der? Zoto boro batel aiyér, eto boro boro ulamaye keram ókkol toiyar gorí di batelor sáte mukabala gora. Yá yó online or mazé eén eén kissú mukabala ókkol gorér, eén eén kissú féñsa ókkol onora zará bura manúic no sinto laiggó. Online or mazé Isair dawot di añárar fuain dóri Kiristan banadde onora deikkó né? Náki no dekó? No dekó? Uhúna, eto nombor fistá, eto nombor sofá, eto nombor ayot. Hoói hoói Kiristan kitabot dawot de no dekó? Añára fuzzíyan Kiristan bára de online or maiddome dawot di diyóre. Ze online diyóre Yuhudi Nasrani Kiristan ókkolor dawot foóñsar, e online diyóre zodi Islamor dawot foóñsar de óile, tóile likulli Firaunin Musa, batel ze torikale aiyér, hé, hók e torikale zar de óile, tohón batel dóngco ói zaibo. Yíanore karar diyére, bortoman cómoi mobail diyére ze lenda funa sóbi no sar, mobail diyére nas gan sar né náki no sar, Hindi film sar né náki no sar, mobail diyére English film, Burmese film, Bangla film sar né náki no sar, hoto Bangla filmor maze maze zodi Mufti Mobor Rahmanor waz ekkán aigiyé, Moulovi Kobiror waz ekkán aigiyé, Siban Dedde hotát gorí Moulovi Abdur Rahimor waz ekkán aigiyé, Sulaiman sábor waz ekkán aigiyé, hoto Cóhidullah sábor waz ekkán aigiyé, sab diyé de dehá zadde Moulana Muslim sábor waz ekkán aigiyé, en en waz ekkán zate át tákibo, Muhaddes sábor waz ekkán aigiyé goi, Mufti Anis sábor waz ekkán aigiyé, omukor waz ekkán aigiyé, dekíba de ki íba howan delete gorí faribó, howan no sai faribó, yián no sai de arekkán saiyé. Tóile zibá 1 gónta foijjonto nazayez torikale gan saito, íbar 1 góntar mazé 10 minit Kuranor hotá goillé né náki no bolo bái? Buzái no farim Allah. Iín beggúnore sámne rakí, bortoman cómoi bidiyór maiddome ziín waz prosar gorér, entesar gorér, yiánore muftiyane keram ókkole, kissú muftiyane keram ókkole yiánore ehóno ki diyé, jayez karar diyé, zar harone zará age kemerar sámne no aito, ítara foijjonto ehón bola dóri kemerar sámne aiyóre waz gorér, ítara ekkán, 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 ekkán hotá, zibá Aref bin Habib onora deikto laiggó. Aref bin Habib, Mufti Aref bin Habib, Bangladecór mazé ettór alem, yar age no deké maincé, sámne maincé dekíbo de ílla no deké. Mufti Aref bin Habib saiyó, hotá Kuran edde hádis sára zobanottú hotá bair no goré. Iín 100 bosóror matár mazé uggúa bair óiye de Aref bin Habib mufti. Sámne ar no aibó endilla alem. Íbare age bóle kemerat aní no faitto de bout hoctho ói zaito. Bodda tui ki eçé boi táikkos? En hoito. Zeéñtte Bangladec sorkar, goto bigoto sorkare zeéñtte ulamaye keram ókkol hoçé dhúkai felaiyé, aralit golai felaiyé, boro boro alem ókkol ziín waiz ókkol, wazor moidanor mazé ar nái, añdár ói giyé, maincé íbare théli hoçé aní diyé, mobailor sámne aní diyé, ebar dehá zar de ki íbar boyanor mazé lak, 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 lak manúic ókkol waz fúner de, hoto házar manúic ókkol íbar kemerar wazor duara manúic hedayet wala bane náki no bane ze. Uçó hoçé Mamunor lóke Ruáingga ókkolor hotá hoiyé, yián eçé sári diyóre manúic ókkol jozba toiyar goré náki no goré? Uçó hoçé Usamaye hotá ekkán hoiyé de Dhakar mazé boiyóre, yián Ruáingga ókkole eçé fúniyóre, mobail asé tolla buli yiánor maiddome fúniyóre, jozbaiyat ektiyar gorí fare náki no fare ze? Hoçé Yuhudi Kiristan ókkole Musolman ókkolore marer, haçer, dórer, iín zodi onora mobailor maiddome, YouTubeor maiddome, hé, senelor maiddome no zainta, aziya Yuhudi Kiristan ókkole borbora gorí edún zulum gorédde Musolman ókkolor onottú sokor faní zoitto, zorer ka, kiyór maiddome? Netor maiddome. Te iín kissú zorurotore sámne rakí, mobailor maiddome zodi zoruroti zendilla card bana forer, ID card bana biccót, passport bana biccót, video goribar cómot waz zendilla zorurot, yián dóre ettuku zorurot raikké, yar baire ze ki hoó de, nalar sámne tiyai ere, ibá mare dua, ibá haram de. Buzó né, barakallah? Nalar sámne tiyai ere engori mare diya? Engori mare diya? Deri ere. Ibá óilde zorurot sára. Ibá ki sára ze? Zorurot sára. Ibár honó zorurot asé né? Aba ibár honó zorurot asé né? Ibá no zorurot, maincé waz fúner hísabe ibá zorurot karar diya. Bad baki bela zorurot iín haram, iín najaiz. Buzá aiccé né ze? E surot iínore dhákka fade za gorí, maincóttu faida diyan buzíyore, bortoman video ore ki diye, jaiz karar diye. Ei hísabe añára video goittó beci ki no gorí, mana no gorí. Tarforeyo tokwar hélaf. Ehóno foijjonto zará beci muttaki ulama ekram ókkol asé, ítara ki goittó no de, video goittó no de. Buijjó né? Ítara zehénor mazé endilla eriya, mani ehón añára dawot dir, iínor harone manúic faida óibo. Hoóñtte online to online ille ere, bout ulama ekram ókkol, nekkar ulama ekram ókkol nai. Iín te no sine, mobaile sibi no zane, mobaile no sine. Ítara ede mobailor maiddome Kiristan dawot dir, ítara iíne no sine. Abar mobailor maiddome boro alem ibar waz loi manúic hedayotor uore zaibo de, ítara iíne no zane. Ítara motamot hoó de ki, mobail mani maincóre dóngco ói zagói, háraf ói zagói. Ítara zehénor mazé yián, ítara zagar mazé ítara tákok, yián honó háraf zinis no kiya. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu dawot di zaibar cómot usul usul building dekíle guccái bóle nak muk lal ói zaito. Hóde ítara gó zalai di félai man hoito. Sahabaye keram ókkol Allar nobir hañsé, "Ya Rasulullah, añára ekká Usmanor fara no fataiyo na Allar waste." Ere bade ziyó ze mane guccá zai ekká usul mikká gór dekíle ere guccá zai. Allar nobi hóde Usmanor tokwar ore Usmanor zagar mazé Usmanore tákite do. Yián ibar tokwa. Ibar zaga de ibare tákite do. Yaiyo zara kamerar samne no aito no sar, bala dori no ainno. Ibar tokwar zaga, yián ekkán hala tokwa, yián tákite do. Bad baki zara buziyore, oinno dhekke buzi, ar uggwá mufti sabor fotowa loiyore, kamerar maiddome ziyán waz asé yián salu raikké, yiánor dara kemfoto faida or, bibinno zagat faida or, waz in cíki manúic hedayotor rastat aiyér. Ei hísabe video, kamera, iba afotote najayez karar no de. Buzá aiccé né de? Ar hono masala tákile ar masala time lamba ói zargói. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Añára aijja zará waz forai diyé, Nur Husain ne ze? Soiyod Husain, janab Soiyod Husain sáheb. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Durud Shorif fori de. Allahumma salli. Soiyod Husain hoiyé de no ze? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah Rabbul Alamin, gunahgar bonda, siyakar bodkar bonda, onor cáhi dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí diyen Allah. Ai Allah, fottek din ratiya munazator maze sogira guná, kobira guná hoiyóre onor hañse Allah hát tuli Allah. Ai Allah, no zani hon kobira guná one maf no gorí raikkón Allah, meherbani gorí beggún maf gorí do Allah. Ai Allah, añára buzi goijjí na buzi goijjí Allah, zuan hale bura hale gorír Allah, somosto guná beggúnore maf gorí diyo Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, gana gusti ól zara kobor basinda boinne Allah, tara fottekor koborore jannator bagan banai diyo Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, aijja hás gorí Allah, ai Allah, Soiyod Husain murubbi Allah, aijja waz fora kayem goijje Allah. Hána hónor fore murubbi sábottún fusár loilam, onor mahfilor maze hálla dua goittam. Ai Allah, murubbi sábor zobanottún bair ódde, huzur, añár baf kobor basinda boinne, añár bafolla ekka dua goijjo Allah. Ai Allah, bafor setonar hotá monot uçiyóre Allah, muhabbotor hotá monot uçiyóre aijja waz fora kayem goijje Allah. Zuan hale ma bafor hédmot gorí failleyó no failleyó Allah, añárar zara ma baf koborstanottún sai táikke Allah, nana nani dada dadi sai táikke Allah, ma bafor hédmot goríbar suzuk óileyo no óileyo, ai Allah, aijjar waz forar usila loi Soiyod Husain murubbir babar kobor soho añárar ma baba dunujonor koborore jannator bagan banai diyo Allah. Ai Allah, Arkanor musolman mozlum Allah, tin kisimma manúcor duare ferot no dibo hoiyé de Allah, dawatul mazlum. Ai Allah, mozlum hísabe hát tulli Allah. Añárar dada dadi, nana nani, egana gusti ól, góror dháñgor manúic ól, Soiyod Husain murubbir baba soho, tarar aijja faijja, nana nani, dada dadi, hór hóri egana gusti ól, zara koborottún sai táikke aijjar waz forar usila loi, tarar koborore jannator tukura banai do Allah. Ó Allah, zedún maiyafuain ól hát tulle Allah. Allah, no zani hon maiyafua uwá bafore hárai sokor faní tolomolo ói boi táikke Allah. Ai Allah, maikor awaz fúnile, bafor nam fúnile, sokor faní rai no fare Allah. Ai Allah, hodún maiyafuain de baf hárai, ma hárai, dada dadi, nana nani hárai hát tulle Allah. Ai Allah, Aijja añárar Soiyed Husen murubbi sábor moto baba sára zedún maiyafua morotfua hát tuille Allah. Koborstanor bútore to kessú dibar suzuk nai. Añára etukkún foijjonto waz fúinni, onor dorbarot hát tulí, inor sóab ín añárar ma babar koborstanot foóñsai do Allah. Hái Allah, hás gorí aijja maiyafuaindor hók adai gorónor somporke boyan óiye Allah. Ai Allah, duniyair mazé emon manúic asé Allah, nizor bibire bari mariyóre, ekkú barir mazé nizor bibire bihúc goríyóre duniyaittú nasta nabud gorí félaiye Allah. Ai Allah, onor amanotor kíyanot goijjé Allah. Ai Allah, bohu góror mazé zamaiye bouwore kilaite kilaite córil nosto gorí félaiye Allah. Ai Allah, feçor mazé bacca asé de, bacca foijjonto nosto gorí félaiye Allah. Ai Allah, añára zara hát tulí, ere bútore zodi endilla manúic táke Allah, no buzí buzí bouwaindor gaar mazé duk fa de endilla gorí hát tuille Allah. Allah, ibá to goróni no, añára goróni buli mone goijjílam Allah. Añí ocánti tákile ar bouwor bukot bazile ocánti dur ói zagói Allah. Ai Allah, eto boro niyamotor gaar mazé zara zara hát tuille Allah. Ai Allah, añárar dorbaror mazé touba gorí zara tuille tarar fokkottún Allah, tara beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, zamaiyainde Allah, bibiyaindor hók adai gorédde óile bibiyaindottún muhábbotor harone zamaiyaindor hók adai goríbo Allah. Ai Allah, ze fañssán hókor hotá boyan gorá giyé, e fañssán hók baade aró zodi hók táke, hók inore adai gorí añárare morotfuain banai diyo Allah. Ai Allah, zedún maiyafuaindor gaat át tulí zamaiyainde hosto diye Allah, e maiyafuaindore maf gorí do, e maiyafuain banai do Allah. Ar no ói ze zamair fuañre gúm giyé, zamai ibá kiyamotor maçor din zodi zalem ólor hátarot diya, bibittún bordac no óibo Allah. Ai Allah, bou zodi zalema maiyafuaindor hátarot diya, zamai zodi zalem ólor hátarot diya, galor mazé gusto zodi no táke de óile Allah, zamai edde bouwottún ezzon ar ezzonore dekíyore bordac no óibo Allah. Ai Allah, zamai bouwor dormiyanor mazé muhábbot kayem gorí diyore górore cántir gór banai do Allah. Gór zodi cánti edde óile mosóit, modrasa, moktob, hefzahana, dawotor zaga, duan, ai Allah, market sóho beggún cánti óibo Allah. Ai Allah, añára beggúnor góror mazé cánti nazil gorí do Allah. Ai Allah, Robbul Alamin, Soiyed Husen murubbi sábor mar hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, fuaindor bukor bútore táki, fuaindore dekbal goijjé de yíanor kamel sóabor odikari malik banai do Allah. Ai Allah, Soiyed Husen murubbir bibi bacca fuaindor gunare maf gorí do Allah. Bibi edde Soiyed Husenor dormiyanor mazé muhábbot barai diyo Allah. Tarar fuaindore elomdar banai diyo Allah. Nekkar porhézgar banai diyo Allah. Ó Allah, zedún maincé hát tuille Allah, ma hára, baf hára Allah. Aijja Robiul Awwal mac, dami mac, onor nobi aiccé de mac, giyé de mac. Ai Allah, mac yíanore añára kodor gorí no zanir Allah. Ai Allah, onor nobi ze moksod loi duniya yíanot accíl, dawotor moksod loi, añára beggúnore dawotor hás bicí bicí goróiya banai diyo Allah. Ai Allah, zarattún nesabi silla goli zargói, nesabi silla háçibar toufik diyo Allah. Ai Allah, furana sáti ólor muhábbot kolbor bútore zomai di beggúnore zur óibar toufik nosib formai Allah. Ai Allah, zedún mosjid, morkos, modrasa asé, beggúnore kobul gorí lo Allah. Ulamaye keram ókkol, tulaba ókkolore, mastor ókkolore, student ókkolore Allah, murubbi ól, sóñço boro beggúnore kobul gorí lo Allah. Ai Allah, maiyafuaindore cámir hédmot goróiya banai diyo Allah. Ai Allah, morotfuaindore, bibiyaindore hók adai goróiya banai diyo Allah. Arkanor musolman gór hára, bari hára, tor hára. Hái Allah, maze maze Arkanor monot uille manúicor kolob bondo ói zagói, gira fori zagói Allah. Hái Allah, Arkanor musolman guná goijjé de yián Allah zomin háraf banaiyó. Hái Allah, dusra bar wafes zaiyóre Arkanor zominor maze hókumot goróiya banai do Allah. Arkanor zomin loibolla zara mehénnot gorer, toluwar hátot loi, ostor hátot loi, decót bidecót fikir gorer Allah. Hái Allah, beggúnore Allah sóiyi torika loiyóre kamiyabi nosib gorí do Allah. Hái Allah, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, ó Allah, somosto beggúnor sogira guná, kobira guná maf gorí diyo Allah. Hái Allah, bura buri ókkole etukkún foijjonto gúm no za, góror maze hát tuille, mosjidor maze hát tuille, tobligi sáti ókkol hát tuille Allah. Honó ekzonor hátor mikká sai añárar hátore kobul gorí lo Allah. Hái Allah, maiyafuaindor fokkóttu onor dorbarot touba gorir, maiyafuaindar honodin cámir naformani no goriba Allah. Hái Allah, añárar maa boin ókkole ar honodin naformani no goribo, añárar báiyain ókkole ar bibi ókkolore honodin no zalaibo Allah. Hái Allah, hone hañder no zani góror bútottun Allah. Zamai bouwore zalar, bouwe zamaire zalar, fuainde maare zalar. Allah, gór yiánor maze cánti nazil gorí do Allah. Hái Allah, Bangladecor musolman só, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic só, hed mazi, said mazi, bolok mazi, zine Rohingya musolman ókkolore fára diye, tara beggúnore cánti nazil gorí do Allah. Hái Allah, zedún murubbiyane keram ókkol kobor bacinda boinne Allah, decór bútore rakí aiccé, decór baire Bangladecor zominot ailla binna Arkanot dourai dile maa babore felai zagói faribo Allah. Hái Allah, abar dusra bar Bangladec ai maar kobor hoçé, bafor kobor hoçé, kissú sinno no táibo Allah. Hái Allah, cúddor babore maare e Bangladecor zominot koborot di, abar Arkanor zominot keéngorí óre zaibo, keéngorí zaibo Allah. Hái Allah, añárar maa bafor zarar kobor re Bangladecor zominot giyóre, hái Allah, tarar koboror Allah jonnotor bagan banai do Allah. Zarar maa baf osusto, cifaye kamela ajila nosib gorí do Allah. Hái Allah, toratori, toratori decót zaiyóre moribolla toufik diyo Allah. Kafer ókkolor bolobalare homai do Allah. Musolman ókkolor cóktire barai do Allah. Kemfor maze zedún musolman asé, beggúnore ettefak ettehador sáte tákoiya banai diyo Allah. Fara fara zimmadar thík óiye, zimmadaror etaat goróiya banai diyo Allah. Mohalla mohalla zimmadar thík goijjé, sóiyi torika loi solat dóile zimmadaror etaat goróiya banai diyo Allah. E elakar zoto murubbiyane keram ókkol Allah, kobor bacinda boni giyé, tobligor sáti ól, mufti ól, muhaddes ól, Allah, beggúnor koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Hái Allah, añára hoi di tarare yó, fúinni di tarare yó, beggúnore amol goróiya banai diyo Allah. Hái Allah, añárare zibone ekbar óileyo Mokka Modina ziyarot nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, Mokka Modina zaibolla háttu azzú no lagibo de asé Allah. Hái Allah, kessú no tákileyo, foicá no tákileyo, pasport no tákileyo, tiket no faileyo, ID kard no táileyo, one sóon dóile Arkanor musolmanolla rastare kúli di faro Allah. Hái Allah, zara ekbar giyé tarare barbar zaibar cúzuk gorí do Allah. Zara ekbaró no za zibonor maze, tarare zibone ekbar óile zaiyóre Hajar Aswadore summa dibar toufik nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, zedún hukuk hak ókkolor hotá hoó giyé, Modinaর bibi aindore lalon falon goróiya banai diyo Allah. Onor hañsé céc foriyad Allah. Soiyod Husen murubbi sábor maa baba, dada dadi, nana nani, bibi bacca só, ekana gucthi só, añára beggúnore Allah ekattha ói jonnotot zaibar toufik milai diyo Allah. Hái Allah, hás gorí arekkán dua sai Allah. Rasta rasta, goliye goliye zenar guná bari zar Allah. Hái Allah, iín to honó bondo goríbar honó cúzuk nái. Kiristan ókkolor dawot zotodin tákibo, añárar fuain nazayez torika loiyóre zenar guná bondo no goríbo Allah. Hái Allah, Robbul Alamin. Hái Allah, añárar fuaindóre kondhulot rakí zenar gunáttú basaiyóre, maa baf jonnoti bone fán ekhlasor niyote faliyóre cústo bábe biya doiya banai diyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí loiyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين.